hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a thlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu kan hramthawknak ah Mawi nu nih thla kan campiak lai. Thla cam lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan ni sang tla lo te hna zong Bawipa nangmah nih ka pa lam ṭha na kan hruai ca ka pa na cungah kan lawm. Bawipa tu kan nih keimah ministry zong Bawipa na hmaika ka pa nun caan dingah ka pa kan tin ṭhan tikah ka pa na cungah kan lawm. Bawipa nang cu tlawm ta na zohmi si lo ka pa na cungah kan lawm tuk ka pa na cungah kan lawm tuk e ka pa. Bawipa na ṭhatnak Bawipa rel ṭi ding le phuan Ka pa kan siter hram ko. Kan nunnak, kan chan, kan sining vialte na kut thiang chungah bung lo lam te thla kan cang kan biami kan Pathian. Amen. Amen. Si atu thok kan cun siapa nih amah nih a rem a ti tiang paoh caan kan hman piak ding amah sin kan pek ko lai. Amen. Hallelujah. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Amen. Kanmah Rangoon lei cu zing a si caah tu zing tiah ka vun chim sual lengmang lai rak ngai thiam u law nanmah lei kha tuzan nan si cang caah mu tuzan nanmah lei tuzan kei lei tuzing si caah tuzing ka vun ti sual ahcun kha rak ngai thiam u tiah Jesuh min kan nawl hna. Atu ah Keyboard Ministry Kingdom Ministry International Ministry of Transformation timi Bawipa nih American rampi ah kanmah Laimi a simi Laitlang ah hlanlio kan lawm pa le pawl cu Laitlang ah khan Laikua khan vancung pennak kan tuah lai tiah an rak ti. Kei kha Laikua ah khan ka va kal tikah Laikua i kan nu le kan pa le pawl nih khan zei an ti ti si ahcun Siapa, nangmah i thawngṭha na chimmi hi kan ngai lengmang tikah vancung pennak na chim caah hin Laikua hin ra law Laikua hin kanmah Lai hon zei ti zei si hnga kanmah chairman kan ti lai maw silole pastor kan ti lai maw silole hruaitu kan ti lai maw mu hruaitu ah rak kan rak kan ṭuan piak law tiah Laikua lei pawl nih khan an ka ti. An ka ti ka nu le ka pa le pawl ka chim hna zei ruangah dah keimah cu Laikua cun hruaitu nan ka siter duh tiah ka hal tikah Laikua hi vancung pennak kan dir lai i kan dir lai Laikua hin vancung pennak kan dir lai vawlei cung mi vialte Laikua an ra lai ee an ti. Kei nih ka lehmi hna cu kei Bawipa he kan i tong i Philippine ah ni 40 Bawipa sinah nun ka cawn i rawl ul thlacamnak ka kal tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak ka cungah nilinak ah a rak tum i cu nilinak Thiang Thlarau ṭhawn a rak tum hlan ah nikhatnak rawl ka ul lio le nihnihnak rawl ka ul lio le nithumnak rawl ka ul lio cu ka cei tuk ka cei tuk. Nikhatnak zong ka cei tuk, nihnihnak zong ka cei tuk, nithumnak zong ka cei tuk. Ka cei tuk i rawl ul thlacam kha ni 40 kal ding tiah an timi Korea pawl in an ka chimmi kha ka thinlung nih a theih ko, ka ruahnak nih a theih ko. Keimah zong nih ka duh tuk ko nain rawl ka ul lai tiah Kawl holh in cun asa ziali se asa shang me lu vun khan le. Tulio ah Rangoon ah thawngṭha chimmi pawl cu vun khan timi kha biatak tein an chim. Vun khan le i vun khan le vun khan le i Kawl holh in cun vun khan timi kha an chim i na khan timi an chim lo. Cutikah kei kha ka vun vun khan le ka vun khan. Ka vun khan i ka va ulh tikah nikhatnak ah ka cei tuk, nihnihnak ah ka cei tuk, nithumnak ah ka cei tuk cang i ka celh ti lo ka thi lai tiah ka ruah i cu ruangah Bawipa sinah ah hitihin a harmi hi tluk a harmi rawl ulnak hi cu ni 40 tu kal kho ti lo ka thi lai ka thih si ahcun Kawlram ah ka kir man ti lai lo i Kawlram ah thawngthawng ka chim man ti lai lo cu ruangah Philippine ah ka thi lai caah hin ka ngol lai tiah bia ka khiah i rawl ka ul lai thlak cu bia ka rak khiahmi kha ka vun khanmi kha atu cu nawl ngai ti loin kir kaa tim kir kaa tim i kaa tim i ni thumnak zan ah khan Bawipa sinah khuk kaa bil i ka pa ka celh ti lo i ka kir ko lai. Kawlram ka phanh tikah ka ul te lai mu tiah ka pa kha. keimah duhning in bia cah kaa tim. Keimah duhning bia ka khiah lai, keimah duhning ka kir lai, keimah duhning in ka ngol lai i ka pa tu cu Kawlram ah kan ulh piak ṭhan te lai mu tiah tuah piak ding ah ka ruah. Ka pa ca i ni 40 ulh piak ding ah ka ruah i keimah nun thlen ning kha ka rak thei lo. Cuti ka pa ni 40 Kawlram ka phanh tikah ka ul te lai mu, kan cun ka ul lai i ka thi lai i ka ruak khai kan an ka phum lai Kawlram ka phan ti lai lo cu ruangah tiah ni ni thumnak zan pakua ah keimah ten khua ka ruat ka ruat a ṭha bikmi vialte kaa thim i khuk ka bil lai i ṭha ten ka chim lai i ka nawl lai i thaizing ka kir lai tiah zan pakua kaa timi zan pakua cu ihkhun cungah khuk ṭha ten kaa bil. Bawipa nih a duh bikmi siseh tiah a ka zoh lai i a ka duh bik lai i cutikah ka nawlmi le ka chimmi kha a ngai dih lai tiah kaa tim i zan pakua ahcun khuk kaa bil i ṭha ten ka ti ka chim dingmi ka ruat cia dih hnuah ka pa ka ti ka chim dingmi kha ka vun chim lai ka ti cu ka chim kho ti lo. Zeidah ka chim ti sian ka pa ka thi a thi ko ni ka kir lai lo tiah ka chim sual. Kha kha ka rak ruah ciami pakhat hmanh si lo, ka rak i timhmi zong si lo, ka chim lai tiah kaa timhmi pakhat hmanh si lo. Amah tein ka kaa le chuak ka pa ka thi a thi ko ni ka kir ti lai lo tiah ka ti tikah cun kha ka chimmi kha ka kaa nih a chuakmi kha ka thinlung nih a duh lo tuk caah khan Lai holh in ka chim lai mu ka pa ka thi a thi ko ni ka kir ti lo ka ti cang ka kan thla cam ti lo ah tiah ka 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 nih ka ka ah lai lai lei kan hmet lio i ah kan timi na thei ko lai mu thin thin hun tuk i chimmi khi ah ka ti ka mit ka au thla ka cam ti lo ka mit ka au i khua ka zoh tikah cun aho hmanh um lo aho nih dah ka chimter timi kha ka zoh i aho hmanh in ka chimter lo zeirong na ka chim timi ka ruat i a phi ka nga ti lo a hna hnok ti ka it ka it ka hngilh ko Ka hngilh le zinglei pakhat le minute 15 Bawipa nih a ka chawnh cang. A ka chawnh. Zinglei minute pakhat le minute 15 a ka chawntu hi Bawi Jesuh si lo Bawipa Pathian tu nih a ka chawnh. A ka chawnh. Hi Bawipa Pathian nih a ka chawnh i zinglei pakhat minute 15 vanram uk vanram uk tiah a ka au i kei kha mang kha mang ah ka ruat lo i a tak ah ka ruah cang. A tak ka mang kha a tak ah ka ruah cang. Vanram uk vanram uk tiah a ka au i cucu kei kha Bawipa tiah ka vun ti ah khan zeiruangah na na kir duh ti bak si ko. Zeiruangah na kir duh ti bak si ko. I a ka halmi cu na taksa hi leidip in ka ser timi hi na zum maw ti bak a ka hal cang. Na taksa hi leidip in leidip ten ka tuah timi hi na zum maw? Cu leidip a tuahmi te kha ka kirpi duh cang ka siang ti lo. Leidip tuahmi kha kei kha ka rak thei lo i ka thi lai ka timi kha taksa leidip tuahmi te rawh dingmi kha si loin van van uk timi kha a thi dih lai ti tiang ka ruah. Van a ung vawlei cung um ti lai lo i a thi lai Laitlang zong phan ti lai lo i kan khua zong phan ti lai lo kan nu le zong kan i tong ti lai lo ka u ka nau zong kan i tong ti lai lo i Laimi he kan i tong ti lai lo ka hoi le vialte ka tong ti lai lo i van a ung ca dih cang tiah ka rak ruah sual. Ani kha ka ni thum chung a rak celh lomi kha ka taksa te kha rak simi ka thei lo. Leidip a sermi nih khan leidip a sermi kha a thur tuk caah a celh lomi kha rak si kha ka rak thei lo. Ka rak thei lo i na taksa leidip ka ser timi hi na zum maw tiah ka hal tikah cun kei kha ni thum chung ka rak ruahmi kha Bawipa duhning ka rak ruat lo i keimah duhning ka rak ruah mi khan kha bia leh ding kha Bawipa duhning le kha ka thiam ti lo i keimah duhning le kaa tim cang. Kaa tim cang. I keimah duhning ka lehmi cu ruat lu nan khuaruah hal lai. Ka fim taktak minung hi minung hi a zepaw kan ton kan rak fim tuk. Minung hi thihnak ral kan ton ahcun hatnak kan ton kan rak fim taktak kan rak fim taktak. Bawipa khi hlen kan i tim ko. Hlen kaa tim ko. I hleng ning lo ka hlen kho ko lai. Zeiruang tiah harnak kan ton ahcun minung hi kan rak fim tuk. Hlen khi kan rak thiam tuk cang. Kan rak thiam tuk cang. Cucu hlen ding kha ra colh ko. Zeiti na taksa pi hi leidim ka ser timi hi na zum maw a ka ti kha ka zum ka ti ahcun ka zum lo ka ti ahcun timi kha ka lung chungah fuk tiah pahnih ra ko. Zeitluk na ka fim ti ahcun i ka zum ka ti ahcun zeiruang na kir duh a ka ti cang lai. Zeiruang na kir duh a ti lai. Cucaah kir ka duh fawn. Kir ka duh caah ka zum ka ti lai lo ka ti. Ka ti lai lo ka ti. Ka zum lo ka ti hoi ahcun zeiruang na tlangcung na rak na rak ul a ka ti hoi lai i ka zum lo ka ti ahcun zeiruang tlangcung na a ti hoi lai i a ngah hoi lo. Ka zum lo ka ti lai zeiruang na tlangcung rawl na rak ul a ti lai. Ka zum ka ti lai zeiruang na kir duh a ti lai. Cuah kir zong kha na kir duh timi zong ka duh lo i tlangcung na rat timi a ka hal zong ka duh lo i cuah a laifang a simi a phi mu. Oh. Hna hnok lomi mu luatnak ding a phi kha ka ruat. Cu ka ruat lio khan ka leh man ti lo. Ka ruah lio ah khan Bawipa nih a ka timi zei ti zinglei pali ah tho la tlang cung va it tiah ka ti ko. Zinglei pali ah tlang cung va tho lo van zinglei pali ah tho lo tlang cung va it ti kei ka mang ka ka mang ka rak thei lo i zinglei pali ah tho lo tlang cung va it ti kam tlang cung va it tiang ka mit ka au cang. Ka mit ka au tikah cun ka mang maw si ka tak timi ka hliah ti lo i zinglei pali ah tho lo tlang cung va it ati ka mit ka mit ka au cang i ka mit ka au cang i Bawipa cu ka hmu ti lo. Tikah ka lau tuk i ah Bawipa siseh ti ka tho zok i Bawipa zinglei pali ah ka tho le tlang zong ka va it ko lai ka ti. Nazi ka zoh i pakhat le minute 15 si, pakhat le minute 15 si. Cun cun ka it than cu kaa hngilh man ko, kaa hngilh than ko, kaa hngilh i ka vun i ṭhang cu zinglei pali bak, pali khi nazi ka zoh khan pali khi a pali lawnglawng khi si lo, minute zong khi minute zong khi pali bak, second zong pali bak, second he minute he nazi he a pathum den pali bak, pali a ti cha 4 o'clock. Cu le ahcun atu i telephone hi telephone telephone nazi ka hmang lo i hi bantuk nazi ka hman ca hin mu thiar nazi ka hman ca khan thiar ah khan minute le second le minute hi 12 bak a sawh dih, 12 bak a sawh dih. Cu bak ah thang ko ka zoh i pali si a ti cia tuk in exact pali bak si ko. Cucu zei ka ti, ka thiam tuk e, pali bak ah thang ko e ka ti cu. Bawipa nih a ka thang timi ka thei ti lo. Thiang Thlarau nih a ka thangmi kha ka thiam tuk e, pali bak ka thang e ka ti. Cu ruangah minung hi Thiang Thlarau nih a kan bawmhmi hi kan thei lo i keimah ka thiam, keimah ka fim, keimah ka ti kho ti kha ka rak timi rak si lai cu kha ka rak thei lo. Ah Thiang Thlarau nih a ka bawmh e ti ka thiam bak lo i ka thiam tuk, pali ah ka thang ka ti. Ka tho i pali cun ka thang i ka hmai ka phia i Bawipa nih a ka fial ning tlang cung ka va kai, tlang cu ahcun ka va it, ka va it. E tu zing cu tlangcung ka va ihnak kong kha ka chim riai lo i thaizan lei hrang ma ka chim te lai mu. Tlangcung ka va i khan Bawipa kan i tong cang, kan i tong cang. Cu i nili nak zing zinglei pali ah panga Bawipa kan i ton hnu cun ni 40 tiang kha Bawipa kan kal ti i cu tikah atu i Laitlang i Sabbath kan pa le pawl Laikua ra law, Laikua kan chuai kan tuan piang law tiah kan nu le pa hna ka ti hna i ya kei Bawipa he kan i tong, Bawipa he kan i chawn i Bawipa nih Laikua na kal lai ka ti tung lo, vawlei cung dihlak na kal lai tiah ka ti cu. Tho lo, vawlei cung dihlak na kal lai, Kawlmi lak ah kan thlah hmasa tiah ka ti, Kawlmi lak ah ka thlai, vawlei cung dihlak na kal lai tiah ka ti cu te. Cu hnu ah cu lio ahcun Bawipa kan i chawn i ni 27 nak ka phan i ni 27 ah khan Bawipa nih Taluk rampi ah ka hmuhter, India rampi ah ka hmuhter. Cu hnu ah Thailand ah ka hmuhter i Kawlram ah ka hmuhter, Laitlang ah ka hmuhter i Laitlang khi zo tuah khoi ka dah ka chiah tiah Bawipa nih ka hal i a hriang ah a um tiah ka ti. Zei ruang ah dah a hriang um ka ti sin ka hmet tein kan nu le kan pa le pawl nih khan Laitlang kha a hriang ah um tiah an rak kan ti lengmang caah khan Lai Zin Ci hmun nih khan Laitlang hi a hriang ah um tiah a rak ti lengmang. Kan khua zong hi hriangpi si, Laitlang khua te lak ah a hriangpi khua hriangpi ti si. Ka hmet tein hriang kan khua zong hi a hriang bik, Laitlang ah a hriang bik tiah an rak kan chimh caah khan kei ka lung chung ah kan Laitlang ah a hriang bik a um tiah ka rak ruahmi si. Bawipa nih Nicola ni sinak Laitlang kha khua dah ka chiah tiah ka hal i a hriang bik ah um ka ti. Bawipa nih zei ti? Taluk le India le Kawlram vialte a laifang ka chiah ti. Laifang ka chiah ti. Cucu a ka hmuhter i a laifang ka chiah. Ka ruah bal lomi ka si. Ka zoh tikah cun a laifang a si ko. A laifang a si ko. Taluk le India le Kawlram vialte a laifang ah um ko. I kei kha Bible ca ka rak rel bal lo caah ni 40 20 tiang Bible ca ka rel bal lo cu. Bible ca chung mi pawl khi ka thei mim lo cu. Ka thei mim lo tikah a laifang ka chiah timi kha a ka hmu lo lawng khan a laifang ka chiah timi cu ka hmu i zeirang dah a chiah timi khi pakhat hmanh ka thei lo. Ka thei lo. Laifang ka chiah ti. Cu hnu ahcun Pakanyang u ah kalpi. Pakanyang u ah kalpi, Pakanyang u cung va phan i Pakanyang u cung ah cun kan pahnih kan um ko i khuaruahhar simi cu zeitinah Pakanyang u cung kan ummi cu vanlawng cung kan um lo, khoika cung hmanh kan um lo. Cu kanmah pahnih cu zeihmanh kan i cit lo na a cung kan um ko. Pakanyang u cung kan um ko. Pakan nyong chung ah kan um i hi khua hi na thei maw tiah ka hal hoi Bawipa nih. A ka hal i ka zoh tikah cun Pakan nyong u cu ka vun theih i Bawipa ka theih ko ee tiah ka ti zeidah si tiah ti Bawipa nih khan kha Pakan nyong u kha phan bal lai timi kha ka rak thei lo. Kei nih cun Pakan nyong u khi Bawi Jesuh phan bal lai timi ka thei lo. Ka thei lo. Nicodemus nih cu Bawi Jesuh he kan sang cu mu Bawi Jesuh he kan si. Bawi Jesuh he kan si. Ni thumnak ni li zing he ka chawmmi cu Bawipa Pathian si. Nicodemus nih cu Bawipa Jesuh kan i kawm cang, sau tuk kan i kawm cang. Bawipa Jesuh nih khan hmun kip ah ka piah cang. Australia zong ah ka piah, Korea zong ah ka hmuhter, Australia zong ah ka hmuhter, vawlei cung zong ka hmuhter i cucu Pakanyang u kha a ka piah i Bawi Jesuh kha Pakanyang u phan bal lo tiah ka rak ruah sual. Ka rak thei lo. Hi na thei maw tiah ka kei nih Jesuh na thei lo lo tiah ka ruah a Bawipa ka thei ko e ka ti Pakanyang u se ka ti keimah nih. Cu hnu ahcun Bawipa nih zeihmah ka hal hlan ah keimah nih khan ah hihi a thei lo keimah nih ka hrifiah hau lai ka ti Pakanyang u kong ka chimh cang Jesuh kha Bawipa hihi Pakanyang u si Kawlram ah Buddha bata vialte i an i nuamhnak bik le siangpahrang pawl i an umnak le tule Buddha bata vialte nih an kal duh bikmi hmun Pakanyang u si kei zong ka va kal ve timi kha ka chim i cule a cung in kan zoh tikah cun Bawi Jesuh kan zoh tikah Pakanyang u mi pawl kha thanyet tawngpi khi an phurh nu pawl zong kha thanyet tawng an phurh cule pa pawl kha taipung khi phinpin ni taipung pasu ciang khi an i hruk nu pawl zong cu an kal i khakha ke nih Bawipa khi zoh tuah khi pa pawl an i hrukmi angki khi taipung angki kan ti pin ni taipung kan ti hni khi pasu ciang kan ti e cule nu pawl i cung lu cung an phormi khi zoh tuah khi khi thanyet tawng kan ti e cule khi thanyet tawng ah khin thanyet a rangmi le a senmi ummi a rangmi cu cakparong thanyet an ti a senmi cu meithil ah thanyet an ti a ti he pakan nyang kan kal lio hi an kan chimmi pawl ka chim ciammam ka chim i ka lung chung ah hin minute 45 ka chim ding ka theih cucu ka khuaruahhar minute 45 khakha minute zong ka zoh lo na zong ka zoh lo na ka lung chung ah Bawipa ka chimmi minute 45 ding ka theih minute 45 ka vun tlin cang ka in Bawipa nih a ka chimh a vun ka chim tikah an nih cun zeiti pakanyang ummi vialte khi a theih lawng si loin an lung chung tiang a theih dih Cu ruangah pei hlan lio i kan rak ruat tawnmi Bawi Jesuh hi Khrihfa Khrihfa si lai i Khrihfa hruaitu si lai i Buddha bata ca thei lai lo tiah kan rak ruahmi te hna khi kannih kan rak hmuh ning kha Khrihfa le Buddha bata kan thleidan dihmi te hna vawleicung mi kan thleidan dihmi le Laimi le Kawlmi kan thleidan mi le Kala le Taluk kan thleidan mi le Laimi le Taluk kan i thleidan mi le Laimi le Kala kan i thleidan mi le Laitlang mi Kala vialte kha Kala kan ti Kawlram mi Kala vialte Kala kan ti miphun thleidan kan neihmi vialte nih khin Bawipa Jesuh kha Khrihfa lei ah kuat cang. Bawipa Jesuh Khrihfa si nemmam lo. Kha kan rak thei lo. E ani nih khan zei tiah ka chim hi pakanyong mi hna hi ti vawlei ṭha an si ti cu. Kong do mi oza mina hol bak in they are good soil ti cu. Ka kharuahhar tuk i keimah nih khan Kong mi oza timi kha Bible ca ka rel ruangah si lo Rangoon te ka tu Rangoon University kan rak kai lio ah hin Rangoon ah kan i pum lengmang i kei kha pum lei cu ka huam tuk i pum lei cu kaa pe tuk i Khrihfa upa tluk in nun a rak i pemi bak ka rak si ve tikah pum lei kha ka rak fel tuk. Cu tikah Rangoon i University ka kai chung vialte Baptist ah kan i pumnak ah thawngtha chim a thiam bikmi le Kawl holh a thiam bikmi le Mirang holh a thiam bikmi le thawngtha chim thiam bikmi cu Karen lawng te an si. Laimi pakhat hmanh um lo. Kanmah university kan kai lio Laimi thawngtha chim thiam pakhat hmanh Rangoon ah an um lo. Cule Mirang holh thiammi zong Laimi kan um lo. Cule Kawl holh thiammi zong an um lo. Karen lawng te kha Kawl holh phungchim an thiam dih, Mirang holh phungchim an thiam dih. Cule an nun zong kha Karen kha aa dawh tuk in ka hmuh hna. An zia ṭha tuk kan ti lai cu an zia ṭha tuk. Kan Laimi pakhat hmanh kan hmu lo Rangoon ah. Cule te ka duh kai lio hna cu Rangoon i kan pastor pa nang keimah hmanh ka phungchim ka thiam deuh. Christmas ni ah hmawbia phungchim an phungchim ding ah kan va kal i kan pastor pa kha chim hlah sen ti keimah an ka chim ter keimah nih ka chim. Cutluk in kan pastor pawl hmanh khi Kawl holh an thiam lo, Kawl holh an thiam lo. Cu lio i ka rak ruahmi Karen pawl kha vawlei ṭha tiah ka rak ruah, ka rak ruah. Anih nih khan Pakanyong un mi kha vawlei ṭha an si a ti. Ka lungthin hi aa lettalam dih, aa lettalam dih. Keimah nih Karen pastor vialte vawlei ṭha ka timi kha anih nih vawlei ṭha ti ti lo i Pakanyong un vawlei ṭha a ti ve ti. Hi ka ah hin hi vawlei ṭha hna sinah hin minung thlah dingmi ka kawl i ka hmu lo a ti. Kawlram ah ti lo, vawlei cung vialte a kawl. Kawlram ah kawl i ka hmu lo a ti lo. Hi hna lak ah minung thlah dingmi ka kawl i vawlei cung ka hmu lo a ti. Kei nih ka lung chungah Karen pastor vialte ka theihmi an tam tuk i Rangoon Baptist i panpa le vialte minung tam tuk ka theih hna i Ka uar tukmi tam tuk an um i kha vialte minung Rangoon ah an ko khit timi kha ka lung chung um. Lung chung um. Ni ka hmu hna lo ee. Hi hna lakah minung ṭha dingmi ka nawl ngaimi ka hmu hna lo ee. Cu lai fang ah kei ka ruah lio ah khan ka ka in buk tiah rak chuak. Khakha ka ruah ka ka kha ka ruahnak ka chimmi ka ruahnak kha chim loin amah te dang bia chuak. Kei ka ruahmi cu ka rian pastor vialte khi te timi ka ruah lio ah khan ka ka in Jesus sin buk a chuak. Minung thlah ning ka hmu lo ee ti tikah kei nih khan Bawipa Jesuh ka Bawipa keimah na ka thlah lai lo maw tiah ka ti sual. Ka ka in kha kha keimah timi kaa tim bak lo. Kaa tim bak lo. Ka rian pastor ka ruah lio ah khan keimah na ka thlah lai lo maw tiah ka ti in Bawipa Jesuh nih cu ka ti cang ka in zeihmah ka leh ti lo. Ka leh ti lo. Cu hnu ah cun kan um ṭhan i bia kan i ruah ṭhan i 33 ni ah 33 ni ah Bawipa nih kan thlah lai a ti. Na ing kho lai maw? Kan thlah lai na ing kho lai maw tiah ka ti. Cu 33 ni ah cun na ing kho lai maw timi kha ka chunglei nih khin aa foih tuk cu ta ka khuaruahhar aa foih tuk. Atu bantuk Kawlram ah ka um lai, atu bantuk hin harnak ka ton lai, ka inn lai timi ka rak thei lo te, ka rak thei lo. Na ing kho lai maw ti kha ni 40 rawl ul lio i a rak foi ning kha a rak foi tuk. Na ing kho lai maw, na ing kho lai maw ka ti kei nih ka ing kho ko lai Bawipa ka ti ko. Ka foi tuk. I atu ding ah nan set ti khan ka duhmi cu kha vialte thil vialte a har tukmi foi tuk in bia ka chimtertu kha rawl ul thlacamnak in a rami ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak timi kha ka rak thei lo ka rak thei lo. Ka inn kho ko lai Bawipa ka ti. Cucu ni 33nak si ka vun i ṭhang khua a dei khua a dei i ka khuaruah har tuk i zeidah har hnga cucu Pakanyong minung thlah ding te hna nih na ing kho lai maw ka ti zeidah har hnga hi tluk Bawipa he um ti a nuammi hi tluk vawlei a foimi zeizong vialte Bawipa na tei lomi um lo. Eh cuka zawn te cu pakhat te ka kal tak mi ka kal tak mi te kha ka vun chim ta lai mu. Ka kal tak mi cu zei si ti si ahcun zinglei 4 3 le 4 hrawng ah khin Bawipa kan i chawn le Bawipa nih ka ṭhawnnak na thei maw tiah a ka hal. Ka ṭhawnnak na thei maw tiah ka hal i ka pa ka thei lo ee ka ti. E ka na ṭhawnnak ka thei lo ee ka ti. Tikah cun na hmu duh maw a ka ti. Ka hmu duh ee ka ti. Na hmuh duh ahcun leng ah va chuak a ka ti. Ka ihnak ka khaan cu chungah si leng ah ka va chuak. Leng ah ka va chuak i veranda ka si veranda ka ti le mu veranda ka va chuak i veranda ṭhutden ka va ṭhutden ka va ṭhu i leng ka va chuak i kha zoh tuah a ka ti. Leng ah cun ka zoh. Keimah ka ruahnak ahcun ka ṭhawnnak na hmu maw leng ah va chuak zoh tuah a ka ti caah ka zoh i tin atu lio i kan nu le kan pa le pawl nih rep chia ra lai tiah an bawh bantuk ka bawh ka bawh. Tule kan nu kan pa le pawl nih rep chia ra lai Bawipa su ra lai tiah bawh u law rep chia ra lai an ti bantuk hin a ṭhawnnak cu ka bawh. Ka bawh i zingle pali in ka bawh i a ṭhawnnak cu ka hmu lo. Ka zoh lamang kei nih ka bawh mi si mei ceu a ra lai i mei ceu wu ra lai keimah hmai ah khan Elijah Elijah i tlang cung um lio bantuk khan thli he mei he mei ceu he ra lai ka bawh ka pawng a ra lai a ka hmuh ta tiah ka ruah i ka bawh ciammam. Ka bawh i nazi 4 le cheu tiang hrawng ka bawh tikah Bawipa nih a ka chawnh ṭhan i na hmu maw ti hmu hlah ka ti. Zei ruangah ti cun kei ka bawhmi kha ra lo. Ka bawhmi ra lo. Na hmu maw ti hmu hlah, na hmu rih lo maw ti hmu hlah. A si ahcun ti na hmun na hmai ummi kha tong tuah a ka ti. A hmai ka hmai ummi cu ka tong tikah cun atu lio i veranda kan khammi thiarpi khi nanmah le sia cun ve welding an tuahmi tung an khammi pi khi welding khi thiar kha thiar kha thiar thiar hau kan ti ko lai cu welding khapi khi a um caah ka pa na hmai le tong tuah ka ti zeidah ka tong lai na hmai ummi ka tong tuah ti cun thiarpi cu ka tong ka tong i thiar ka tong hnin tuah a ka ti ka hnin i veranda thiarpi cu kan kei cu hnin tuah ding ah hnin lai tiah ka ruah hoi kha thiar veranda pi kan hnin tuah ding kan hnin lai a hnin lai ka kha a thawn na tiah ka ruah hoi kan hnin i kan hnin kho lo kan hnin kho lo kan hnin i thiar cu zeitin kan hnin kho lai veranda thiarpi cu hnin tuah ding kan hnin i kan hnin kho lo kan hnin kan hnin kho lo i ka tlaih ko i Bawipa nih hnin tuah ka ti kan hnin kan hnin na hnin kho maw ti hnin kho hlah ti ziah na hnin kho lo a ka ti. Hi cu Thial le thial lawng te pen tlaih dih cu. Thial le thial lawng te pen tlaih dih cu kan ti ah aw kha kha ti. Welding an ti a ti. Ka he so pawl nih mei in an khang caah aa pe dih i thial le thial kha mei in an khang an khang an khang khang an pe caah aa pe dih hnin khawh lo tiang aa pehmi si a ka ti. Khakha mei ṭhawnnak electric ṭhawnnak in an pehmi thil si a ti. Aw a si si aw cu ruangah ka hnin kho lo a ti. Kha a si ahcun tu cu ti zoh tuah ti ka zoh zeidah na hmuh ti ka hmuh mi lo e ti na hmu lo maw ti hmu la ti aw kha zoh ṭhan tuah ti thingkung na hmu maw ti thingkung cu tam tuk cu ta nazi panga phan cang thingkung cu tam tuk cu ta aw thingkung ka hmuh thingkung ka hmuh kha thingkung na hmu maw hmu van na hmu maw hmu arfi na hmu maw hmu arfi zong ka hmuh dih thingkung zong ka hmuh dih van zong ka hmuh dih kha thingkung nih zeidah tuah tiah kal thingkung cu aa hnin cuahmah ko tin aa hnin cuahmah ko thingkung pawl an hnin e ti aw thingkung aa hnin mi vialte khi ka ṭhawnnak an hnin mi si arfi vialte ka ṭhawnnak an si atu a ceumi vialte ka ṭhawnnak lawng te an si a ti hi vialte ka ṭhawnnak hi na hmu lo maw tiah ka aze ka ti cu ka cun ka pa thingkung an hnin mi vialte hi na ṭhawnnak an i hnin arfi vialte na ṭhawnnak a ceumi vialte na ṭhawnnak lawng te si timi kha ka rak thei lo cu tabawa an be ka rak ruah cu Kawl holh in tabawa an ti thingkung an hnin mi zong thli hran caah tabawa arfi zong tabawa a ceumi zong tabawa nitliak mi zong tabawa ka rak ruah cu kha vialte ka ṭhawnnak na hmu lawng te hmu hlah ka timi atu kha kha ka ṭhawnnak aze ka sinah um ko mi na ṭhawnnak hi ka hmu lo i kei cu a dang pipe ka kawl cu kha na kawl mi kha Israel mi nih an uarmi si a ti. Israel mi cu khuaruahharnak kha an uar caah keimah an ka kawl tikah khuaruahharnak tuah an ka kawl a ti. Cu ruangah ka nawl an ngai lo a ti. Nifatin te ka ṭhawnnak ka langhtermi khi zei an rel lo i keimah thengmang nih kha an hmai ah khuaruahharnak tuah khan ka fial a ti. Kha biafang te chim u. Nifatin te ka ṭhawnnak an hmai ah khat dihmi kha zei an rel lo i keimah thengmang kha rian an ka fial i khuaruahharnak an ka tuahter a ti. Cu keimah thengmang kha rian an ka fial khuaruahharnak an ka tuahter i ka nawl an ngai lo e ti. Ka ngaichih tuk i ka bok i cucun ka hmuhmi vialte na ṭhawnnak ka tonmi vialte na ṭhawnnak timi kha ka pemh. Kha kha ka vun kal tak sual mu. Atu cu 33 ni ah kan thlah lai na inn kho lai maw ti ka inn kho lai ka pa. Ka vun tho i zingka ahcun Bawipa ka pa nih Bawipa nih cun kha inn cung lei ah va kai law dum lei ah va kal law cui thla tlang cung rawl kal umnak tlang i innka lei ah va kal tuah ti. Oh sitak zeidah si hnga ka ti. Inn cung cu ka va kai i innka lei cun ka va kal. Innka cu ka va phan. Innka cu ka va phan, innka cu ka dir ko. Zeidah tuah hnga ti innka cu ka zoh lengmang. Innka cu ka phan cang. Kha zoh tuah ti ka zoh ko. Innka zeihmanh um lo. Innka cu a hun cang. Hauka cu a hun dih cang zeihmanh um lo. Ti ka zoh lio ah hin motor pakhat a ra ko. Motor pakhat a ra i cu motor pakhat cu innka hmai cu rak phan i innka chungah lut loin a hmai ah cun dir ko. Innka hmai ah cun a dir i ka zoh i a dir ko a lut lo. Kha motor pa kha kan sianginn i ka pa maw kha pa rak si tu keimah ka sia pa Thiang Thlarau ṭhawnnak a kan cawnpiaktu pa rak si. Kan sianginn i Thiang Thlarau ṭhawnnak kong a kan cawnpiaktu pa mau kha pa kha tlang cung ah ra i innka hram ah ka hmai dir ko. An dir kei ni le ka sia pa motor kha ka thei hoi lo, ka thei hoi lo. Ka sia pa motor cu dir ko i ka sia pa nih khan kha tlang kha thlacamnak tlang chung lei kha lut bal lo, a lut bal lo caah luh a ngam lo, a rak dir ko. Cule kei kha ka dir ko i a ka hmuh ko nain kei kha ni 33 nak ka phan cang i ka der tuk cang i a thi dengmi ka lo cang i keimah kha a ka thei ti lo, ka siapa nih a ka thei ti lo, a ka hliah ti lo, a dir ko. A dir i a ka zoh i a ka thei ti lo. Kei nih le zeirang na dir hnga tiah ka ti a pawng cu ka va naih i ka va naih ka va zoh tikah cun ka siapa pi rak si. I ka siapa ka va ti tikah a ka zoh i oh a ti a ka zoh i van ka si van ka si e van ram ka si e ka ti oh ani nih khan cancer te hna a zaw AIDS te hna a zaw i tlang cungah ra tiah ka ruah cang. Rawl ka ulmi kha thei ti lo. Cancer te hna a zaw i cule rawl ve a zaw i tlang cungah kai tiah ka ruah cang. I Kha ka siapa nih khan ingsa rak kan pekmi pepa tam pepa rak kan pekmi kha keimah nih va ap lo kan nupi kan nu nih va ap kei kha tlang chung ro ko ul caah kan nu nih va ka ap piak. A va ka ap piak zong kha ka siapa kha thei lo tlang cungah ka phanmi kha zawtnak a ngei caah a la kho lo tiah ruah cang. Hi tlang cungah cun ka taksa der tuk cang i mithi ruak ka lo i cu van ka siat cancer ka zaw silole AIDS ka zaw i tlang cungah ka phan tiah ruah cang i cucu na na zaw maw zong ka ti ngam lo na zaw maw zong ka ti ngam lo na dam deuh ka ti oh van man a si ti oh a ka zo i a ka zaangfak tuk a ka zaangfak tuk zei a ti hi hi thlacamnak tlang si maw tiah a ka hal aw a si e ka ti hi a chung le hi lut khawh si maw ti aw lut khawh si e ka ti nang te na hi na theih khawh ti oi ka rawl ka ul le ka ti aw rawl ma na ul ti aw atu ka lut kho maw ti na lut kho e ka ti sia ka lut lai i ve kan tong du e ti e lo tang chu chung za lut di motor chu dia tar i a ka ton a ka ton i rawl ma na ul ti aw rawl ka ul ni na phan cang ni 33 ka phan cang ti bawipa nih an chawnh maw tiah ka hal ko a ka hal a ka chawnh i bawipa he kan i kom i Jesuh he atu zing no ka chawnh ka ti atu zing no ka chawnh zin an chawnh tu zing kha kawl ri lam kawl ram ah khi pakan yong bu da ba da bo sina kan thla lai na in kho lai maw tiah ka hal i ka in kho lai bawipa ka ti ka ti a mitthli tla i kha a sia cun ti nangmah sin bawipa dah ka chawnh Nihin chun hi pastor 30 tlang cung an ra lai keimah nih cawnpiak ding si sun i tlang. Sinain cawnpiak ning pakhat hmanh ka ngei lo. Zeiruangah atu ning Bawipa nih an chawnh i na ing kho lai maw an ti ka ing kho lai Bawipa na timi kha kei kha nangmah bantuk Bawipa dah ka chawnh i rian a ka fialmi hi na ing kho lai maw ti ka ing kho lai lo ka ti lengmang i Bawipa ka el lengmang. Atu zing ah ka ing kho lai na ti caah tuzing chun cawnpiak dingmi hi nangmah nih na kan cawnpiak lai. Kei cu ka, ka cawnpiak kho lai lo zeiruang ah tiah a ka fialmi ka elmi tam tuk. Curuangah nangmah na kan chim lai ti pastor 30 cun rai chun i tlak cun rai i amah cawnpiak dingmi kha amah nih cawnpiak keimah kha a ka chimter. I kha kha zeidah ka chim khai na ing kho lai maw tiah ka ti ka ing kho lai bawipa ka timi kha rawl ul lomi pawl an i harh tukmi rak si an i harh tuk an rak i harh tuk. Pastor 30 zong kha an i harh tuk. Cui ka professor pa zong kha aa harh tuk. Ka professor pa kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a cawnpiaktu si nain rawl a ul bal lo caah khan aa harh tuk. Aa harh tuk. Aa harh tuk. Rawl ul hnu i kan i foih tukmi vialte khi rawl ul rih lomi an i harh tuk. An i harh tuk. Cucu tete ka khan i zingle pakua in ka chim i 12 tiang 12 ahcun an ṭap dih cang. Pastor 30 kha an ṭap dih cang. Ka prophet pa zong an ṭap dih cang. Ka professor pa nih zei ti? Rawl ul ruang i Bawipa nih a ka zaangfah i ka inn khawh lai ka timi kha ka professor pa nih a thei ti lo. Thei ti lo. Rawl a ul ruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak a cungah a, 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 Thiang Thlarau Mirang holh in fill with the Holy Spirit timi khi fill F I L L E D fill timi khi fill timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan chungah khan a ṭhawnnak kha aa rong aa rong aa rong aa rong aa rong i fill a tuah hnu ah khan hnu ahcun full ah a cang. I Matthai le Mark le Luke kan rel ahcun fill timi le full timi a um lai. I atu i Luke a ngan pali kan zoh si ahcun full of the Holy Spirit a ti. Bawipa Jesuh kha kha ni 40 rawl ul lio ah khan ni 40 a tlin ah khan full of the Holy Spirit ti Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat ti si a khat a khat. Asinain bet hmun dang tampi ah full ti lo fill tiah ti lai fill timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak ah chungah a phan. A chungah phan nain a khat timi a tel lo. Khat zong kha voi tampi kan rak thei lo. Kan fill le full kha kan cawh dih cang. Kan cawh dih cang. Fill timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan chungah a phan a phan nain a khat ma khat lo timi kha a chim lo. Full a ti tikah khan a chim. I ni 33 ka phan ah kan Thiang Thlarau ṭhawnnak a rak kai thluahmah i full ding ah mu khat ding ah a rak phan thluahmah i kha a rak kai thluahmah caah khan na inn kho lai ma timi ka ca khan a rak fawi tuk ka inn kho lai ka rak timi kha ani nih khan Thiang Thlarau ṭhawnnak in a full thluahmah caah khan ka inn kho lai ti ti kha thei lo thei lo zeiruang dah rawl ul lo caah khan a rak thei lo Thiang Thlarau ṭhawnnak kong cu a hliah tuk nain a fil a full lo te lai cu cawnpiaknak len Thiang Thlarau ṭhawnnak a hliah tuk cauk tam tuk a rel Thiang Thlarau ṭhawnnak cauk tam tuk a rel i amah zong nih minung thla campiakmi Thiang Thlarau ṭhawnnak tampi a hman nain filled with the Holy Spirit cu sinain full of the Holy Spirit kha thei ti lo. Thei ti lo. Cutikah anih kha kha pastor vialte a ngaimi 30 kha filled with the Holy Spirit an si ko. Thiang Thlarau ṭhawnnak cu an chungah um ko nain a full lo. Cutikah a full lo caah khan an ngam lo. An ngam lo. Kha kha full of the Holy Spirit ka si lio te ka ngammi kha a thei ti lo i zei ti. Zo tuah u. Kawlpa nih ka in kho lai ti. Kan i Philippine mi nih ka in kho lai lo kan ti. Ani kha Kawlpa le Philippine an chim cang. Philippine chim cang. Zoh tuah u, Kawlpa nih ka in kho lai ti hi. Kan i Philippine mi nih kan in kho lai. Kei cu Bawipa nih a ka fialmi kha ka zoh i Thiang Thlarau ṭhawnnak ka ka ngei ko nain Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa nih a ka pek ko nain ka in kho lai lo ee ka ti lengmang ee ka ti lengmang ee. Atu cu Kawlpa nih ka in kho lai ti zoh tuah u. Nannih teh kha atu ah keimah bantuk tein Bawipa nih a ka fialmi ka el lengmang timi nan macun dir u law hmai ra to ti an zate hmai an ra dih ko an tap i Bawipa nih a kan fialmi ka in kho lai lo kan ti an ti dih ko. Kha kha ani cun Philippine mi vialte kha Bawipa nih a kan fialmi kan el Kawlpa nih a cohlan tiah ruah cang. Ngaingai cu rawl ul lio te ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a filmi kha a full. Mirang holh in fil cu Thiang Thlarau kan chungah a ra i dusa te a khat a khat a khat khat a full. Hi ti he vun tahchun ta ning law. Ka din. Ka din i tlawmte ka din ahcun ti cu ka chungah lut ko nain ka diriam lo. Ti ṭhawnnak ka chungah a tlawm. Atu zing hi hi khuat in hin dui khuat nga nak ka din cang. Khuat li ka din cang. Ka thaw cang ka in khuat khat nak ka din. Ka chungah ti cu khuat khat lut cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak he vun tahchunh ti le thlarau an ti caah khuat khat ka din i ka chungah lut cang in Thiang Thlarau ṭhawnnak he Thiang Thlarau ṭhawnnak hi siselaw feel a si cang. Ka chungah lut cang khuat khat. Sinain ka chunglei nih khan khuat khat kha a za nemmam lo. A za lo caah khuat hnihnak din duhnak ra colh. Khuat hnihnak ka din ṭhan. Khuat hnih ka chungah lut cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak tahchunh ning law Thiang Thlarau ṭhawnnak kha lut thluahmah cang. Ca a full lo. Khuat thumnak din duhnak ra ṭhan. Khuat thumnak ka vun din ṭhan. A full lo. Khuat linak ka din in cun ka thinlung a nuamh ning le ka taksa a nuamh ning le ka hmai aa thleng colh ko. Ka thawhka ka hmai cu thli na khat, thli na khat. Carbon dioxide khat, ka chunglei kha carbon dioxide tam caah thli na khat. Khuat li ka vun din cang ka in ka voih a chuak i zumputa ka va kal i ka voih ka voih i ka chung mi thli vialte ka pur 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 an chuak ding hnu cun ka hmai kha ka chunglei kha thli um ti lo in ti a lut. Thli umnak hmun vialte kha ti a lut. Ti a lut. Cucu a atu ah tlawmpal te ka vun chim chih lai i thli umnak vialte ti a lut timi kha atu le thawngṭha chimmi tampi hi Thiang Thlarau ṭhawnnak a lut mi a tlawm si ahcun thli tampi kan chim. Thli timi cu kan ruahnak tampi kan chim i kan tawnmi kan chim kho lo. Thawngṭha chimmi tampi cu ruangah tu Rangoon hna cu tu hi Facebook cu thli lawng te si an ti. Facebook i an chimmi vialte cu thli lawng te thli lawng te an ti o ti thli timi cu tawnmi si loin ruahnak chimmi kha atu kan Laimi kan pa le pawl zong khi Facebook ca an tialmi vialte khi thli lawng te anmah cu an ngam lo nain a ngammi hna kha he te an porh hna. Upatnak ngan bik kan pek e, upatnak sang bik kan pek e, kan ram ca na thi e, mi ralṭha na si e, na thi ngam e, upatnak ngan bik kan pek e, dollar kan pek lai e, tangka kan pek te an ti hna, anmah cu an kal ngam lai lo. Thli lawng te, thli lawng te, thli lawng te. Anmah cu an tong ngam lai lo. Sami dong ton dingah thli he te an pek, thli an kah piak, thli an kah piak. Cu ruangah pe keimah siang ka rak kai le ka hoi le ka kai timi tampi atu America an phan i ka siang kai timi tam tuk an phan. Sian thli tam tuk an hman cak tikah thli lawng te an hman tikah an ca ka rel ah hin thli lawng a tam tuk tikah khin an tawnmi um lo tikah khin an ca ka relmi khi zeitindah ka hmuh, ka ngaih a chia, ka zaang an fak. Cu ruangah ka pum chungah thli a khatmi kha ka taksa a nuam lo. I ti hrai li ka vun din ka voih ciammam mi ka voih ka voih ka voih ka voih ka voih din hnu ahcun ti nih khan thli umnak vialte ti a va lut i ti nih a voih cang. Atu hi hrai nga na ka din hoi. Kha atu cu kan chungah thli a khat lio ah khan kan taksa kha a cei tuk, cei tuk. Ka chungah ti a khat tikah cun ka taksa kha a nuam tuk cang. Cu bantukin tu le thawngtha chimmi pawl hi an hmuh an ton lomi, midang hmuhmi, midang tonmi pi kha ca an rel i midang hmuh midang tonmi pi kha he ti an chimmi kha thli si. an taksa zong a nuam lai lo, an thinlung zong a nuam lai lo, an nunnak zong a nuam lai lo, nuam lai lo, nuam lai lo. Anmah an ton lomi pi khan chim ta a nuam lai lo. Thli lawng te nan khat. Cura ti lo cu reng an ti. Facebook nan rel ahcun thli lawng te nan co lai an ti. Thli lawng te si lai. Mah ton lomi midang tonmi kha upatnak sang bik kan pek. Upatnak sang bik te hna cu Bawipa ta simi kha he ti an i pe lai. An i pe lai. Cu upatnak sang bik kha minung pakhat nih voi tampi pek khawh si lo. Zeiruangah a sang bik cu pakhat lawng um. Minung pakhat nih khan minung tampi pek khawh si lo. Anih cu mi kip kha an pek. Zeitindah upatnak sang bik cu pakhat lawng nih ngeihmi cu mi tampi zong pek khawh lai. Bawipa pakhat lawng nih pek ngeih cu. Zeiruang Laimi a thimi paoh zong pek khawh lai. Laimi a thimi paoh, a zawmi paoh kan pek ah a sang bik si ko dai lo cu. Upatnak a ngan deuhmi tete si ko lai aw. Khakha thli pawl cu ti an biachimmi khan pemh lo. An nun nih pemh lomi kha tam tuk an chim. Cu hnu ah dollar 100 te hna minung nunnak khan zuar. Minung nunnak cu vawlei pi hmanh in thlen khawh si lomi kha, vawlei ning pi hmanh in minung nunnak thlen khawh si lomi kha, Bawipa hmai ah minung nunnak a sunglawi tukmi kha dollar 100 te hna an zuar. Nizan ti ni ka rel mi hoi na zei ti. Kawl ralkap pakhat nan thah khawh ahcun dollar 100 kan pek lai ti hna an ti. Minung pakhat thah te hna dollar 100 pek te hna kha an kan timh. Kha kha zei si thli nan khat thli nan khat kha atu cu pahnihnak ka vun chim ta lai. Hi hi tin ka vun in dak khai ti ti ah hi hrai chungah ti um maw ti biahalnak a ra sin a um kan ti lai kha. Kawl holh in ka vun chim chih lai mu, Lai holh in tlawmpal te a fian lo sual ah. Zeidah um ti an ti tikah mi cheu nih zei an ti? Cheu bang lawng te um, a cheu lawng a um. Kawl holh in cun tawat be cian de. Ti a ummi kha tawat be cian de, a cheu lawng a um tiah kan leh. Sian Bawipa nih cun khati khan a kan cawnpiak lo. Tawat be cian de timi be in a kan cawnpiak lo. Tawat taung si tuah bi tiah a kan cawnpiak. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan comi hi tawat be ka nei, tawat lawng ka nei timi, cheubang lawng a tang timi, lawng timi kha Bawipa nih a kan cawnpiak lo. Tawat taung si tuah bi, cheubang a phan cang, zeidah a dang? Tawat be si ti le timi biafang pawl cu a dih cuahmah lai tinak. Atu a ummi hi a phan than kho te lo, a dih cuahmah lai tinak. Tawat be si te le timi cu a dih cuahmah lai tinak. Cheubang lawng a tang timi bang a chimmi pawl cu cheubang lawng timi pawl cu a dih cuahmah lai tinak. Tawat dang si tuah bi timi cu a khat cuahmah lai tinak. Ninia thiang thlarau kan chimmi cu kan ngeihmi thiang thlarau ṭhawnnak hi cute lawng ka ngei timi a kan cawnpiak lo i hi zat ka ngei cang a kai thluahmah lai timi kha tawng si tuah bi tawng si tuah bi timi cu a tam chin lai tinak be si lo le timi cu a tlawm chin lai tinak cu ruangah a tlawm chin lei i a kalmi pawl kha thli tampi ngeimi a tam chin lei kalmi pawl kha ti tampi ngeimi ti tampi ngeimi nih cun tawat tawng si tuah bi an ti tampi an ron khawh rih lai ron ding mi ngeimi nih cun tawat be an ti lo ron ding mi ngei ti lomi nih cun tawat be an ti thiang thlarau ṭhawnnak zong kha Rawl ul lomi nih cun cute lawng ka ngei, cute lawng ka ngei tiah an ti. Rawl ulmi nih cun tawet tawng si tuah bi. Ron dingmi tam tuk tang rih, a ra rih lai, ron thluahmah lai. Oh, kha kha. I cucu cu lio i kan i Philippine mi nih Bawipa nih a kan fialmi kan el lengmang i Kawlpa nih ka el lo i ka kal lai ka inn khawh lai timi cu zeitluk nan khuaruahhar tiah a ti. Kawlpa nih thluachuah kan pe seh tiah a ti. Keimah nih khan thluachuah ka pek hna. Kei zong kha rawl ul ka te khat Bible ca ka rak rel bel lo i zeihmanh ka thei lo i an ka fialmi paoh ka tuah ve ko. Thluachuah ka pek hna. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak kha tawet down si tuah bi timi a khat cuahmah a khat cuahmah a khat cuahmah i cu a khatmi cu zeidah a si? A khat cuahmah tikah khan thil a si kho lai lo kan timi khi a si kho thluahmah. Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat cuahmah ah khin thil a si kho lai lo kan timi kha a si kho cuahmah, si kho cuahmah. Vawlei cungah um lai lo kan timi khi a um cuahmah. Zeiti hmanh ah a si kho lai lo kan timi kha fawi tuk in a si cuahmah ko. A har tuk kan timi kha fawi tuk. Bia bia kuak ka tei bal lai lo. Laitlang le cu kuak na tei kho lai maw tiah ka hal hna i tei kha anih cu an theithiam lo i phiat an ti. Kuak na tei kho lai maw ka ti hna i Kuak tei ka timi kha ani cu tei lei in la lo phiat an ti siapa kuak mana phiat lai na nupi ka ti la ka nupi ka phiat lai an ti oh phiat lei nan chim kawl holh in phiat tei le phiat kha aa khat lo phiat timi cu Bawipa bia si lo tei timi kha Bawipa bia cu si i tei teinak kha ra thluahmah ka nun chungah kuak ka tei bal lai lo timi kha foi tuk na tei ka nun chungah khaini ka tei lo timi foi tuk na tei ka nun chungah kunza ka tei lo timi foi tuk na tei kha teimi kha lenglei in a kan uktu kuak kuak khaini kuanza zu kuak khaini kuanza muisiwa laphak te hna damnak ca eimi si loin taksa hrawk ding i kan hmanmi vialte lenglei kan uktu kan taksa damnak ca eidinmi si loin kan lungthin nuamhnak caah kan taksa kan hrawhmi vialte kha rawl ul le thiang thlarau le vun khat cang nga tei thluahmah tei thluahmah tei thluahmah a dam thluahmah ko dam thluahmah ko taksa damter dih thiang thlarau khat cuahmah taksa dam thluahmah thiang thlarau khat taksa dam thluahmah i fil le ful kha rawl ul lio ah khan kan fiah fiah thluahmah ko rawl kan vun ul lio ah a ful thluahmah ko rawl ul lo lio ahcun a fil ko lai a fil ko lai a fil ko lai nain ni khat ah ti hrai khat te lawng ding lengmang law Ti cu na din ko i ti cu na ngei ko nain na taksa na herhmi pakhat hmanh pe kho lai lo i na ral a chia lai, na lung a dong lai, na thin a tawi lai, mi na ngaithiam kho lai lo, na lung a sau lai lo, na cawlcang huam lai lo. Kha vialte kha ti na din lo caah a simi kha zei an ti Laimi nih a tha a thu an ti. A tha a thumi si lo, a zia chia kan ti, a zia chiami si lo. Ti le thlarau kan lak lo caah Bawipa nih ti le thlarau a ti cangmi kha ti le thlarau kan zuan hnawh lo caah ti din lo in kan um caah ti ding lomi cu an thin zong an tawi an hmai zong an cer an hmur zong a ro Atu kan hmur te hna i ti ding lomi cu an ro dih. An hmai zong cer dih, an mit zong cer dih, bia an chim ahhin lunglawmhnak bia nan thok lo, mi theih sual lo bia nan thok. Khakha a zia a chiat caah tiah kan ti, a zia a chia i a lungthin a chia i a ruahnak a chia mi ṭhalo si kan ti kha lenglei i biakhiahnak kan tuah colh. Ani si loin Bawipa sinah chim ti le thlarau timi a zuan hnawh lo caah a chungah ti a tlawm tuk caah Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmhnak hal lo caah aw kha. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ti kan vun din i rawl kan ul i rawl kan ul i ti kan vun Thiang Thlarau bawmhnak a vun khat thluahmah a vun khat thluahmah i kan rak ngamh lomi vialte kha fawi tuk kan ngamh cang kan ngamh cang. Atu cu kuak tei te hna le zu tei te hna le khaini te hna silon Kawlram ah Buddha bata ka kal ngam lai. Na inn khawh lai maw ka inn khawh lai ka tei thluahmah cang. Atu ah bia an ka hal i siapa na ing kho maw tiah an ka hal i aw ka rak chim lo ka in kho lai ka rak ti zeidah ra lai ti ka thei lo tu Kawlram ka phan i tu ka ton thluahmah ko i ka ton ka te cu a ce a ce a ce a foi lo hi dah a ce ce ka ti nain ka zoh ahcun ka mit in ka zoh ahcun ṭih nung tuk nain ka ton tikah a foi tuk ee. Kan mit in kan zoh i ṭih a nungmi vialte khi Lai holh in cun mit zoh sin cuan. Kan cuan i ṭih a nungmi vialte khi kan va ton tikah a foi ning khi a foi ning khi. Zeiruang dah a foi? Thiang Thlarau kan khat caah Bawipa na tuahmi kan pemh cuahmah. Kanmah tuah hau lomi kha kanmah tuah dingmi kan rak ruah i Bawipa na tuahmi kha kan thei lo caah kan ṭih tuk. Kan va ton tikah Bawipa na tuah cuahmah tikah cun a foi tuk cang. A foi tuk cang. Cuka zawn te cu tlawmte biakam hlun ah ka van la ta lai mu. Biakam hlun ah aa khat mi a lo tuk nain aa khat lomi kong ka chim lai mu. Voi tampi cu minung hi kan i khat lengmang nain kan i khat lo. Kan i khat lo. Rawl ulmi le ul lomi zong hi aa khatmi kan lo nain kan i khat lo. Kan i khat lo. Zeiruangah rawl ulmi le rawl ul lomi khi mi hmai ahcun kan i khat ko nain Bawipa hmai ah kan i khat nemmam lo. Kan i khat nemmam lo. Harnak kan ton tikah kan i dang tuk cang. Kan i dang tuk cang. Atu lio Rangoon ah rawl ul lomi cu atu harnak kan tonmi hi Kawlram pi a rawk lai ti an ruah. Atu lio kan tonmi hi rawl ul lomi pawl nih Kawlram pi a rawk lai. Kawlram pi a rawk cikcek lai. Kawlram pi kan sifak dih lai. Kawlram pi kan thi dih lai. Vol Kawlram hi a sifak dih lai tiah vawlei Kawlram pi tu le kan tonmi hi Kawlram pi a rawk dih lai tiah an ruah. Rawl ul lo nih cun. Kan i rawl ulmi nih le Kawlram pi aa thleng lai tiah kan ruah. Zeiruangah a porhlawmi an tla dih lai. A ruam kai mi an tla dih lai. Keimah ka ti mi an tla dih lai. Mi zeirel lo mi an tla dih lai. Ka thong tuk ti mi an tla dih lai i Kawlram pi aa thleng lai tiah kan ruah kha kan i kan i dang cang. Kei cu tu lio kan ton mi hi Kawlram ah aa thleng lai tiah ka bawh. Aa porhlaw mi vialte khan khuk an bil lai. Keimah ka rum bik, keimah ka ṭhawng bik, keimah ka fim bik timi vialte kha an lungdong lai. Lungdong in a dih lo. Minung hi kan lungdong ah hin kan ngol lo. Kan lungdong hnu ah khin kan nun aa thleng. Kan nun aa thleng. Cu an lungdong hnu an nun aa thleng te lai. Cu vialte thluachuah cu rawl ul lo mi nan hmu lo. An hmu lo. Cu kan i lo ko tiah kan ti nain kan i lo lo. Kha biakam hlun ah ka va kal tuah lai mu. Biakam hlun ah Jacob fale kha 12 an si. Jacob fale kha 12 an si. Nihin ni ahcun Jacob fale 12 kha Israel miphun kan ti. Vawlei cung mi vialte nih Israel miphun kha kan uar taktak. Oh, Adam fa nih cun an huat. Adam fa nih cun an huat nain kan nih Khrihfa nih hin Israel miphun kan uar taktak. Zei ruangah kan uar? An konglam kan theih lo caah. An konglam kan theih lo caah. Khrihfa nih Israel miphun kan uarmi hi zei ruangah kan uar? An konglam kan theih lo caah. An konglam van theih usih le uar ding lo. Zei ruangah kha Israel miphun phun 12 cu Jacob fale an si an ti kha. Jacob fale 12 ah khan 11 cu ziar a ngeimi an si. Ziar a ngeimi an si. Joseph an naupa kha an naupa kha thah bak a duhmi an si. Zeitluk na ziar an ngei. Ziar an ngeimi an si. Jacob fa an si ko nain ziar an nei. Abraham fa an si ko nain ziar an nei. Zeitluk in ziar an ngei. An naupa kha thah bak an timh. Nifatin te an hmuh ah khin zei an ti mangmanh thiam pa, mi ṭhalo pa, mangmanh thiam pa timi te hna ruat u law Bawipa nih mang a pekmi kha mangmanh thiam pa an ti cu kha. Look at a dreamer. Zoh to khi mangmanh thiam pa ra cang khi ti. Bawipa nih a lungthin a duh i a chawnhmi kha mangmanh thiam pa an ti cu. Jacob fa si ko nain fa cu an si ko nain an i khat lo. An i khat lo. Ni nia Khrihfa Pathian fa kan si ko nain kan i khat lo. Pathian fa kan si vanram kai ding ah kan i seihchiah tuk vanram cu ka tlolh bal lai lo vanram cu a let lo ka kai lai kan ti ko nain kan i khat lo. A khat nemmam lo. 11 nih khan Joseph kha an zoh ah khan Pathian nih mang a pekmi Pathian nih a chawnhmi timi khan ti duh lo mang man thiam pa thah usih zuar usih thah ding ah an tlaih i angki vialte an phoih piak i tikhur an hlonh kha upa bik pa le Judah nih thah an ngam lo thah an ngam lo i upa bik pa le Judah nih thah an ngam lo i sinain khamh an i tim lo. Na vun rel ahcun a lang thluahmah lai. A hnu ah upa bik pa le Judah nih ah maw ka nau le zeitindah ka pa hmai kan khap lai? Kan naupa kan thah zeitindah ka pa hmai kan khap lai? Thah cu ṭha lai lo ee tiah an nawl tikah a si ahcun Egypt mi chawlet chawhrawl a tuahmi Gilead ah si a kawlmi hna an ra i cucu na mun rel ahcun Abraham fapa Ishmael Ishmael tefa an si an ti kha. Abraham fapa Ishmael i tefa hna chawlet chawhrawl tuahmi hna sinah an zuar. Joseph nih ka unau sinah an ka zuar ti thei lo. Thei lo. Kha. Atu ka vun chim tuah lai. Joseph nih an thah dingmi le an zuar dingmi khi a hmuh tikah a ṭih tuk. A ṭih tuk, a ṭih tuk, a ṭih tuk. A ṭih tuk zeidah tuah? A u le 11 kha khuh bil in a nawl hna. A khuh aa bil in maw ka u le rak ka zuar hlah u law, maw ka u le rak zuar hlah. Hi zuar te cu rak ka zuar hlah nan duh rak ka hrem ko u law. A zuar cu rak ka zuar hlah u law, nan duh rak ka hrem ko, nan rak ka vel ko u law. Joseph nih velh le hrem kha cu aa thim nain rak ka vel ko hna seh ti nain zuar cu rak ka zuar hlah u law ti a ṭih tuk i a nawl hna. A u le kha nawl hna kha a ngamh nem lo. Egypt ram i Faro kut ah Vuanci cheuh ṭuan dingah Bawipa nih a thlahmi kha Joseph nih a thei lo i a ṭih tuk, a ṭih tuk, a ṭih tuk. Bawipa khuakhanmi ah khan Joseph hmanh a kal ngam lo, kal ngam lo. Bawipa nih a thlahmi hmun ah Joseph a kal ngam lo. A ule nih ziar an ngei tuk i an huat tukmi kha Joseph nih a pemh i an ka thah lai timi tu kha a pemh i Bawipa nih a ka thlah timi a pemh lo. Kha rawl kan vun ul tikah cun kha kan pemh cu. Pemh cu. Ni 40 kan ul tikah cun Kawlram piak Bawipa nih a ka thlah cu. Kawlram ah kan thlah ti ka ngamh ka ti ko cu. Ni 40 ka ul hlan ahcun Kawlram kir kaa tim lo. American phanh lawnglawng ka duh. Bible siang kan kai lai i kan nu he Bible siang kai America le kan va kal America kan va um lai i Kawlram aa thlen tik kan kir te lai tiah Kawlram aa thlen tik ah kir ding kan i tim. Asinain ni 40 ka ul tikah cun Kawlram aa thlen timi kha ka lung chung um ti lo. Kawlram thlen a hau lo. Keimah kaa thleng. Kha. Ni 40 ka ul tikah cun Kawlram thlen kha ka rian si lo, keimah thlen ka rian timi ka vun pemh cang. Kawlram aa thleng lo, keimah kaa thleng colh. Keimah kaa thlen tikah cun ti a si kho lomi zeihmanh ti lo. Joseph cu a ule kha nawl hna i ka ule rak zuar hlah u law. Joseph nih an zuar dingmi le sal a si dingmi kha a ṭih tuk. A ṭih tuk. Kha ruat tuah law. Bawipa nih kan ca khua khanmi khi a cuan in kan cuan ahcun kan ṭih tuk. Kan cuan kan ṭih tuk. Asinain an zuar taktak i a tak lawng an kalpi i a va ton cuahmah tikah Joseph ca pakhat hmanh a har lo. Har lo. A va ton cuahmah tikah a har lo. An va phar tak lawng an kalpi i Egypt ram an phanpi i an va zuar tikah Potiphar bawipa nih Joseph cu a zoh tikah a a pumrual ṭhai a tak ṭhai hi pa hi fial a nuam lai e khoi ka men kan cawk hna tiah a cawk hna kha Joseph ca a har lo a har lo a cuan lio ah cun a ṭih tuk a va cuan lio ah cun Bawipa na thlahnak hmun hna a cuan lio a ṭih tuk nain a va ton tikah har lo a cawk i Potiphar in a sal ah a cang i zei ti Potiphar nih nangmah ka inn na phanh hnu ah hin ka thluachuah ka co e ti kha Joseph nih a ṭih tukmi inn ah a va phan i a ṭih tukmi inn ah sal ah a si nain a bawipa tu nih a pemh. A bawipa tu nih a pemh. A bawipa nih zei ti Potiphar Joseph nangmah ka inn na phanh hnu ah hin thluachuah ka co e na Pathian nih thluachuah ka pek e ti kha zeitin dah Potiphar bawipa nih Joseph Pathian cu theih khawh Joseph nun ah maw a hmuh Joseph nih maw a chimh Joseph nih maw Pathian a bia timi kha ka bia timi a chim hnga na Pathian nih thluachuah ka pek a ti ko kha a ṭih tukmi hmun a cuan lio ah a ṭih tukmi hmun kha a va ton tikah ṭih nung lo ṭih nung lo. Cu hnu ah Potiphar nih khan Joseph kha nangmah ruangah thluachuah ka co tuk tiah a innchungkhar vialte uktu ah a ser. Uktu ah a ser. Potiphar khual a tlon lio ah a innchungkhar vialte uktu si caah Potiphar nupi nih rak ka ihpi law kan uar tuk le na pumdol ṭha tuk ka vapa nang naa dawh deuh na pumrua ka duh tuk rak ka ihpi law a ti tikah Joseph nih ka bawipa Potiphar le ka bawipa ka Pathian hmaiah zeitindah sualnak ka tuah ngam lai? Ka ti ngam lai lo ee tiah ti kha kha Bible kan rel tikah kan rel tikah voi tampi ka hme ka rak voi khat lawng ti te ka rak ruah. Atu Bible ka vun rel than tikah voi khat lawng voi tam tuk a ti ti si voi tam tuk. Nifatin te kha a thial ti si voi tam tuk a ti. A bawipa kha thlaruk hrawng um lo le sai cu thlaruk hrawng ah thlaruk hrawng ah khan ni za le ni 80 chungah voi zeizat ti lai ka thei lo voi tam tuk a ti ti si. Ka ngam lai lo e ti. Voi khat cu inn chungah rian a ṭuan lio ah ahohmanh an hmuh lo lio ah a thli tein rak ka ihpi ko law tiah ti kha zo law ahohmanh hmuh lo nak ah Cu rawl ul lomi nih cun rawl a ul lomi le Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat lomi le Bawipa nawl a ngai lomi nih cun ahohmanh hmuh lonak hmun ah um kan duh. Ahohmanh hmuh lonak hmun ah kan zeizong vialte tuah kan i tim. A caw tangka zong kan fiar, bu tangka zong kan fiar. Thil ṭhalo vialte kan tuah. Minung i kan sual an hmuh kho lo dingmi vialte kha mi hmuh lonak kan tuah. Ani Joseph kha mi hmuh lonak ah a va fial tikah Joseph nih ti Bawipa nih a ka hmuh e ti kha. Ni nih rawl ka vun ul hnu ah ka nunnak le ka sining hi Bawipa hmai ka um timi kha a a fiang tein ka hmuh cu. Rawl ul lomi nan hmuh lo cu. Rawl ul lomi pawl cu mi hmai ah numan thinphang, mi um lo nang an ral ṭha. Mi hmai an um ah khan an zia ṭha i mi hmuh mi um lo nak khan an zia chia. Mi hmai ah cun thil ṭha kan tuah i mi um lo nak fiar rim vialte kan fiar rih. Joseph cu ahohmanh an hmuh lo lio ahcun ka pa nih a ka hmuh ti cu Bawipa nih Bawipa nih a ka hmuh. Curuangah nunu nih khan fial sawsawh fial loin angki i cawl khawh lo in a tuah. Joseph cu cawl khawh lo a tuah tiang kha zei ti ka bawinu kan ti ngam lai lo tiah ti a tlik tak tikah angki kha aa phoi ti si kha. Angki phoih cu zeidah poi? A poi mim lo. Angki a phoi lai i Joseph nu Potiphar nu pin angki te kha lamthlang ah hlonh lai a lamthlang ah hlonh lai i a dih ko te poi lo pi. Asinain Bawipa nih khatin tuah lo. Mualpho ding man a tuah khua khan piak. Zeidah tuah? Angki kha Potiphar nupi nih a hlonh men ding sin kha hlonh loin a ze hi tiah ti angki capia hi Potiphar Joseph nih a ka ipi hnik i ka tlaih i angki ka phoih hi tiah a sal hna vialte kha a au i hi angki hi lo hi angki ka tlaih hi angki ka tlaih hi a ka ipi hnik i ka duh lo i a tli i angki ka phoih piak hi tiah ti a sal vialte kha hmuhter. Potiphar nupi nih zeiti a sal vialte nan hmu maw ti kan hmu aw kha angki ka phoih piak hi kha tette nan sung a si. Ka vapa rak phan tikah ka tete nan mah nan si lai ti a sal le vialte ka tete a hman kha pakhat te ka hal tuah lai. Joseph kha Bawipa nawl a ngai caah a u le vialte nan huat. Atu Potiphar inn ah Potiphar nawl a ngai caah Potiphar nih rian ngan bia pek caah sal vialte nan huat ve lai cu. Kha Potiphar inn mi sal vialte kha Egypt mi an si. Joseph cu miphun dang a si. Atu lio Kawlram ah kan chim ahcun Kala mi e, Taluk mi e, miphun dang. Kawlmi nih kan nautatmi miphun. Miphun dang pa nih innchungkhar um an an huat tuk an huat tuk lio ah hi sualnak a tuahmi ka hmuh hi ka te te sem te an i lawm tuk lai. Egypt mi sal vialte an i lawm tuk lai. Thaizing Potiphar phan tikah a nupi nih hi a ka ipi hi angki tlaih piak hi vialte nih an hmuh tikah kha vialte kha Potiphar nan hmu maw a ti tikah kan hmu an ti kha. An hmuh lomi pi kan hmu an ti. Joseph nih ka nupi ipi dingah a zuam i angki phot nan hmu maw ti kan hmu an ti dih ko. Kan hmu an ti le Joseph nih an ka hmu lo ti lo. An ka hmu lo ti lo, lih an chim a ti lo. An lih mi a si ti lo. Dai tein um ko. Tufa te bantuk tein a um ko. Potiphar nih a zoh i thah a duh tuk nain dai tein a um caah nawl a ngai tuk caah a that lo. Zoh hnik u kha. Ka si lo e ka ti lo e ti sila thah ko lai. Ah ka ipi ka tim lo amah nih a ka ti mi si ka angki amah nih phoih mi si an li mi lawng te ti sila cu a thah colh ko lai. Dai tein ka ti lo ti lo dai tein um tikah Potiphar nih a that duh lo. Cu ruangah zeidah tuah? Siangpahrang pa nih thah te seh tiah siangpahrang thah dingmi a kuat. Siangpahrang a thin hun tikah a thah dingmi mi hna sinah a kuat. Cu siangpahrang nih thah dingmi hna sinah a kuatmi ah khan nawl a va ngai hoi i siangpahrang thah dingmi hna sinah a kuatmi thonginn ah khan amah kha thonginn uktu pa nih hruaitu ah chiah hoi ti si. Joseph cu aa ngaih lah tukmi hmun ah a phanhnak kip ah khin nawl a ngai i hruaitu ah phan lengmang ko. Hruaitu phan lengmang ko. Cucu rawl thlacam dang in kan pemmi aa dangmi minung mithmuh ah aa dang lo nain rawl thlacam dang nih a kan pemtermi aa dangmi zeidah aa dang chunglei ṭhawnnak nih khan mi thinlung a lak tuk mi thinlung a lak tuk mi thinlung a lak tuk Joseph cu a ngeih lanang hmun ah a phan lengmang ko nain a va phan taktak tikah a ton taktak tikah cun ngeih la dingmi si lo. Zeiruangah Bawipa khuakhan mi lawngte si. Atu cu Joseph cu kum 17 in kum 17 in sal ah vai cang kum 30 tiang phan cang kum 13 kum 13 kha Potiphar inn ah sal a si i aa ngaih la tukmi si nain Potiphar nih thluachuah na ka pek e tiah a ti a ngaih la ding um lo thonginn ah phan a ngaih la tuk thonginn ah hruaitu an chiah hoi ngaih la ding um lo atu cu kum 30 a tlin ahcun siangpahrang pa mang a leh piak hoi cang siangpahrang pa mang a leh piak hoi siangpahrang pa kha zei ti maw siangpahrang Na ram chungah kum sarih kum a vui lai i a hnu kum sarih cu pam a tlung lai i kum sarih a vuimi Egypt ram i kum a vuimi vialte kha kum sarih pam nih a ei dih lai i a dih cikcek lai a ti. Cu ruangah maw Bawipa, na tlangbawi hna le na hruaitu hna le na vunci hna le na rianṭuantu hna kha kum sarih kum a vuimi kha ṭha tein khawl in ṭha tein kum sarih pam a tlun tikah hman ṭhan dingin khawl dingin fial hna law ṭha tein zohkhenh hna seh law tiah bia a cah thong na lut ṭhan ko. Thong na lut ṭhan ko. Ruat hnik u law mangte kha le piak i thong na lut ko. Thaizing khua dei tikah siangpahrang pa nih auh. Kha ka vun chim to lai mu zeidah ti siangpahrang pa nih nangmah nih hi kum kum sarih kum a vuimi kum a vuimi vialte nangmah nih na zohkhenh lai a ti. Joseph cu siang kai lo. Doctor bawi zong ngah lo, sipuai takatu zong kai lo, tangka cazin zong tuah bal lo. Bookkeeping zong thiam lo. Cazin tuah le awin ṭhat zong thiam lo, leca zong thiam lo. Zeihmanh tuah bal lo. Siang rak kai lo. Zeitin ah Egypt rampi khum a mi vialte cu cazin cazan a tuah dih khawh lai. Bawi siamram nangmah nih na tuah lai e. Joseph nih zeiti Bawipa na vunci hna le na vunci cho hna le na tlangbawi ngan pipi mifim Egypt ram i mifim vialte Egypt Empire pi mifim vialte lak i na thimmi na tlangbawi vialte le na bawi vialte nih an tuah khawh ko lai e kei cu ka thiammi um lo e ti tikah siangpahrang pa nih zei ti a fim a thiammi hna vialte kha an lungthin ka zum lo ti kha an lungput ka zum lo an siar dih lai ti nangmah nih na thiam lo zongah na zoh ko lai ti kha thiamnak le in kilven si lo lungput in kilven kha siangpahrang pa nih a fial nangmah na lungput na kilven dih ko lai ti rawl ulmi le ul lomi kan i lo ko nain lungput aa khat lo Rawl ul lomi cu an thiamnak le an fimnak te hna khi fiannak ding an hman. Hrokhrawlnak ah an hman. Mi rawinak ah an hman. Sihni pawl hmanh khi an sihni thiamnak khi mi hrawhnak ah an hman. An huatmi hna thahnak ah an hman. An ngeih Falam holh in ngeih lomi Lai holh in cun an rem lomi hna kha upadi in an an hrawh hna. Laitlang te hna kan va kal ah khin Laitlang kan hruaitu pawl nih kan nuhmei te hna khi an inn hmun te hna an chuh hna. Voikhat cu nuhmei nu inn hmun kha an chuh i keimah sinah thlacam ah ra nuhmei nu kha. Thlacam ah ra siapa ka inn hmun an ka chuh i an ka ting piak ee. Keimah nuhmei ka vapa he kan rak sakmi inn hmun pi an ka chuh i an ka ting piak i ka celh lo ee siapa ti zeidah na duh tiah ka hal i inn hmun an ka pek ṭhan ding ah thla ka cam piak law ti ah ka cam kho lai lo ka cam kho lai lo zei ruangah kei cu cu bantuk inn hmun ah cuhmi hna inn hmun lak piak ding kha ka cam kho lai lo ngaihthiam ding kan cam piak khawh siapa zeitindah ka ngaihthiam khawh lai Na ngaithiam lai i Bawipa nih let zakhat an pek lai. Ka ngaithiam kho lai lo eh ti. Na ngaithiam kho lo ding sia cun thluachuah kan pek dingmi dang um lo. Keimah pek khomi cu ngaithiam thluachuah lawng kan pek kho i kha hna inn an in chuhmi kha lak ṭhan in Bawipa nih va lak ṭhan nangmah an pek ṭhan dingmi Bawipa rian tam tuk. Bawipa rian a hau lo, keimah ka rian lawng hau. Bawipa min in thluachuah kan pek lai, let zakhat na ngah lai ka ti. Kha kan Peter nih khan Bawipa nih let zakhat a ka pek lai timi kha a zum kho bak lo. Cu inn a sunghmi cu a cuan i a har tung a hmuh. Atu cu kha inn a chuhtu pa kha thi cang. Bawipa kha thi cang. Cu a chuh hnu kum nga chungah a thi cang. Kan pinu kha a ngaihthiam kho ve lo caah anmah zong kha an thi thluahmah ko. A fapa zong a thi. Keimah satlam la minu a fapa zong a thi, inn a chuhtu pa zong a thi, cun ah uktu bawipa zong an thi, an pathum an thi. Amah fapa zong a thi, inn a chuhtu pa zong a thi, cule Hakha i uktu pa zong a thi. Ngaihthiam lo ahcun ahohmanh kan luat lo. kan luat lo. Ngaithiam ah ahohmanh kan luat lo. Inn a sungmi zong fapa thi ve ko. A chuhtu pa zong thi ve ko i chuh ding khua khan peng pa zong thi ve ko. Ngaithiam lo ahcun ahohmanh kan luat lo. Luat lo. Joseph cu ngaihthiam thluahmah cu teh. Kha cucu Egypt rampi kum sarih kum a vui i siangpahrang pa nih zohkhenh lo ti voi khat hmanh a siar lo. Joseph nih kum sarih chung Egypt rampi kum a vuimi empire pakhat pi kum a vuimi kum sarih chung kum a vuimi khi Joseph nih pakhat hmanh a siar lo. Ruat hnik le rampi pakhat chung kum a vuimi kha ei cawk lo kum a vuimi kha Joseph nih pakhat hmanh a siar lo. Rawl ul thlacamnak kan tuah lio i Thiang Thlarau kan chungah Thiang Thlarau ṭhawnnak a lut i a lut a khat a khat a khat a khat a khat i Thiang Thlarau a vun khat chinchin ahcun fial dingmi zeihmanh ti lo. Zeiruangah kei ka timi cu fial dingmi um lo zeiruangah ti vawlei cung vialte ka pa ta zeidah fial lai ni song i rawl hnu kan pem cu vawlei cung vialte ka pa ta zeidah fial lai ka pa ta cu ka herh ding paoh ka pa na ka pek ko ding mi ka fial lai vawlei cung vialte ka pa ta ni nia Khrihfa tampi cu vawlei cung hi Satan an pek Satan an pek anmah an fialmi kha anmah nih Bawipa an pek an fial khomi le an lih khomi le lih chimnak an ngahmi le anmah i an thiam an fimnak an hman an ngahmi kha Khrihfa ta an ti Bawipa an pek Bawipa ta vialte kha Satan an pek. Thiang Thlarau ṭhawnnak a pem lomi le Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat lomi le rawl ul lomi cu vawlei cung mi Bawipa ta ti an pem lo i anmah nih khan thluak hman in lih chim in hrawkhrol in an ngahmi kha Bawipa ta an ti. Chera cheukhat an pek, Christmas an tuah, TV an tuah, biakinn an hlut. Sinain an ngahmi cu Bawipa ta kha si, Bawipa ta kha si loin anmah i hrawkhrol in an ngahmi kha rak si. Ngaingai cu vawlei cung vialte Bawipa ta, ka pa ta, fial a hau lo, zohkhenh ding ka rian kha. Joseph cu Egypt rampi a zohkhenh i pakhat hmanh fial lo. Pakhat hmanh fial lo. A caan a vun phanh hnu cun Jakob fale vialte cu Egypt ram ah an phan ve. An phan ve Egypt ram ah an um ti kha zo to. Egypt ram ah an um ti nain ti Jakob fale pahlei khat nih khan Joseph kha an ṭih lengmang, an ṭih lengmang. Zeiruangah a kan lehrulh lai timi kha an ruat lengmang e ti. Joseph nih a kan lehrulh lai timi kha an ṭih tuk e ti. Joseph nih lehrulh pakhat aa tim lomi kha a kan lehrulh lai an ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak ngei lomi le Thiang Thlarau ṭhawnnak khat lomi cu ṭih lo dingmi kha an ṭih. Curuangah pei kan i khat ko nain kan i khat lo. Ṭih lo dingmi a ṭihmi le ṭih dingmi a ṭihmi. Kei cu zeidah ka ṭih? Bawipa nawl ngai lo ka ṭih. Zeidah ka ṭih lo? Vawlei cung vialte ka pa ta si te ka ṭih lo. Kawlram pi zong ka pa ta ka ti lo. Kawlram uktu bawi vialte zong ka pa nih rian fialmi hna ka ti lo. Ralbawi vialte zong ka pa nih rian fialmi hna ka ti lo. Ahohmanh ka ti lo. Khakha ti dingmi ka da ka ti dingmi si lo. Ka pa nih rian fialmi Kawlram pi ka pa ta si zohkhenh nih fialmi hna. Zeiruangah Pathian fale nih kan zohkhenh kho lo caah zohkhenhtu a hau. Fapa tlau pa nih a pa tlautak caah a pa inn cu rianṭuantu pawl nih an zohkhenh. Rianṭuantu pawl an zohkhenh i fapa tlau pa a pa inn ah kir tikah cun rianṭuantu pawl kha a pa inn ah an rak um i a pa nih zei ti? Rianṭuantu pawl a pa i zohkhenhtu pawl kha ra tuah ra tuah a auh hna i khi lam hlapi a rami khi ka fapa lo tuk ee ka fapa lo tuk ee va zoh tuah u a ti. A pa inn a zohkhenhmi pawl nih an va zoh tikah a fapa si zeihmanh an rel lo an rak kir tak. Ee ka bawipa fapa na rak tlung ṭhan maw tiah an ti nemmam lo. Ee ka bawipa na rak kir ṭhan maw an ti nemmam lo. Ee ka bawipa na rak kir ṭhan maw a zen ka pa na rak kir ṭhan khoi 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 kan in bawm an ti lo an kir tak. An kir tak a pa khan chim zei ni bawipa na fapa si ko ee a kal ning zong kha hiti hin tin a kal i a der tuk i a tha zong um lo i tarong sa lo ee tarong sa pung sa rak kir e an ti. A pa nih nawl a ngaimi pawl nih fapa tlau pa kha an zawmhtaih tuk an zawmhtaih tuk. Zeiruangah le a bawipa fa cu an zawmhtaih nawl a ngai lo caah a si cu. Ni ni ah Pathian fale kha vawlei mi nih kan zawmhtaih tuk. Zeiruangah nawl kan ngai lo caah a si cu. Atu cu Kawlram i Khrihfa pawl kha Denmark le Norway le America le Khrihfa sili pawl Khrihfa si lomi nan kan bawmh cu an kan bawmh cu. Khrihfa pawl kha dakaw Khrihfa si lomi nan kan bawmh cu. Kan i an kan bawmhmi kha kan kan i si kan i vel kan i thei sual. He te kan i el Facebook in he te kan i ti tangka na share e bawmhnak na share kan i ti bawmhnak tiang kan share cu. Fapa tlau pa kha a pa nawl ngaimi hna nih an zomhtaih tuk cu. A rak kir ning cu eh Bawipa na fapa cu si ko eh a rak kir ning cu tarong sa bantuk a rak kir eh ei awk ngei lo lo eh a der tuk angki zong chia tuk a min hmaipi zong hi mi siar lo eh takhu pungsan ne pian la de tiah Bawipa kan va chimh. Lenglei min hmuh ah Bawipa nawl ngaimi hna nih khan a fapa nawl ngai lomi khan zomhtaih tuk cang. Bawipa nih zeiti va cei seh ti lo. Va au zok u, va dong zok u. Cun hnu lawng ah khan nawl a ngaimi inn a rianṭuantu pawl kha an lau i an va dong zok. Ruan hnik u kha kan sinak cu Pathian fa kan nawl ngaih lo lawng nih sifak bik ah kan chiah. Kan sinak cu Pathian fa kan nawl ngaih lo nak nih khan tarang sa kan kuat. Joseph cu Pharaoh siangpahrang uknak ram vialte ah khan Pharaoh nih a cawi ko. Zei a ti? Zoh hnik u, ka zia ṭha i Pharaoh nih a ka dawt a ti lo. A pa Jakob sinah le a ule sinah zei ti? Bawipa nih a ka kuatnak hmun a si ee. Nanmah vialte zohkhenh ding le nanmah vialte pawcawm ding le nanmah vialte mangṭam in nan luat dingah ka pa Bawipa nih a ka thlah ciami ka si ee. Nanmah nan ka zuarmi kha rak si lo. Ka rak ruah lo nan ka zuarmi ka rak ṭih tuk na ka rak ngaihlah tuk nain atu cu Bawipa nih a ka thlahmi rak si ee kaa fial a ti kha. Joseph nih Bawipa nih a thlahmi aa fian tuk nain a u le pahlei khat nih an i fiang lo i Joseph nih a kan thah ṭhan lai tiah an ti cang. Lenglei zoh ah kan i khat ko i Jakob fa an si ko nain an chunglei cu an i dang tuk. Jakob fa Joseph le Jakob fa a u le pahlei khat an chunglei ah a u le pahlei khat nih Joseph kha an ṭih tuk. Zeitluk in a zoh a langh. Jakob a thih tikah cun Kanaan ram i Egypt ram ah kal ṭhan dingmi kha an kal ngam lo, an ṭih. Zei an ti? A pa Jakob kha bawmhnak an hal. Ka pa, na thih tikah Joseph sinah kan chimpiak law, zeidah kan chimpiak hna ti? Na thih hnuah Joseph nih a kan lehrulh ding kan ṭih tuk i na thih hnuah na ruak kan in vui hnuah Egypt ram kal ṭhan dingmi kan ṭih tuk ee. Curuangah Joseph kha na u le na lehrulh lai lo tiah rak kan tipiak law an ti. Jakob nih a thih hlanah a fapa Joseph aw Joseph ka fa na u le pakha hmanh lehrulh hlah mu tiah a ti kha. Cutluk a huami hna kha lehrulh hlah law a ti. Cutluk in a zuarmi a u le kha Jakob nih lehrulh hlah law a ti. Kannih zong Pathian fa kan si tuah kan pa nih lehrulh hlah law kan ti lai cu. Kan chunglei kha aa khat ti lo caah Joseph nih zei a ti? Ka pa, lehrulh ding voi khat ka ruat bal lo ti. A u le pahlei khan nih a kan lehrulh lai tiah nifatin tein ruah. A u le pahlei khan nih a kan lehrulh lai tiah nifatin tein ruah i Joseph nih ka pa lehrulh ding voi khat ka ruat bal lo a ti. Kha. Thiang Thlarau ṭhawnnak a khatmi Bawipa nawl ngaimi nih khan lehrulh ding voi khat man ruat bal lo. Asinain Bawipa nawl ngai lomi nih khan a kan lehrulh lai ti an bawh. A herh lomi kha an bawh i an nunnak sifak, an thinlung sifak, an ruahning si a fak, an sining vialte si a fak. Egypt ram ah Goshen ah Bawipa nih a chiahmi hna hmun ah an um ngam lo. Jacob a nun lio lawng an um ngam i Jacob a thi an um ngam lo. Curuangah Joseph nih zei ti? Maw ka u le Bawipa nih a ka thlah tiah kan ti hna kha te. Nanmah lehrul ding va kha man ka ruat bal lo e zei ruang ah a kan lehrul le nan ruah ka ngaih chia tuk e ti kha. A u le nih a kan lehrul le te an ruahmi hmanh kha Joseph a ngaih chia. Kan i kan i lo ko nain kan chunglei ah khat lo. Biakinn ah kan i pum ti ko nain kan chunglei ah khat lo. Pulpit cungah kan kai ti ko nain kan chunglei ah khat lo. Atu hen ah cu Rangoon lei le America lei cu ka thei lo mu. Rangoon lei kan pa le thawngtha chimmi pawl cu pulpit cung in dakaw phuatnak lawng ten chim cu. Nan nih America lei le Europe lei cu ka thei lo. Pastor pulpit cungah zeidah an chim ti ka thei lo. Rangoon kan pa le pawl cu Laitlang kan pa le pawl cu pulpit cung na ko huatnak lawng te an chim cu. Kan nih cu Pathian miphun kan si ti cu Pathian miphun kan si lo. Laimi hi Pathian miphun kan si lo. Pathian miphun kan si lo. Kan nih cu Pathian miphun kan si Bawipa nih a kan kham lai kan ral hna kan tei lai te pulpit cung an chim. A si nemmam lo Bible ca um lo. Bible ca um lo. Kan nih cu Pathian miphun kan si lo. Pathian fa kan si. A miphun kan si nemmam lo. Pathian fa cu huatnak pakhat man chim lo ding. Jakob nih Joseph kha ka fa na u le pakhat hmanh lehrul hlah mu. Joseph nih ka pa voikhat te hmanh lehrul ding ka ruat bal lo ti. Voikhat te hmanh ruat bal lo. Voikhat te hmanh lehrul i ruat lo mi cu lungthin a thiang timi cu. Bawipa Jesuh nih zeiti Matthai ngan panga a hme paruk pasarih pariat ah lungthin a thiangmi hna cu ti harnak an tong lai lo Bawipa an hmuh lai ti Bawipa tu an ton lai. Lungthin a thiangmi hna cu harnak an tong lai lo Bawipa tu an ton lai. Lai holh in cun harnak ton tiah kan ti caah a puan tuk an puan tuk. Lai holh ah cun harnak ton ti caah kei kha Lai holh kha harnak ton kha a puan tuk a hmuh. Mirang holh ah cun harnak na ton lai i teitu na si lengmang lai. Teitu na sin harnak na tonmi cu ṭihnung lo. Harnak ton kha biapi lo, teitu si kha biapi tuk. Cu Lai holh in cun harnak an tong lai lo tiah kan ti caah a puan tuk. Harnak a tong lai lo si lo, harnak phun zakip ton lai a tei lai. Zeiruangah a lungthin a thian caah a tei lai. Bawipa a tongmi nih cun zei harnak hmanh kha an, an i har ti lo. 2004 ah Bawipa nih a kan zaangfai lai tlang Hakha ka va kal. Hakha kha revival a tlung an ti. 2004 April thlan revival a tlung an ti. April thlan revival a tlung i Hakha kan i pum i zan fatin an i pum i October thla a dih tiang an i pum tikah cun ni zahnih phan cang. Ni zahnih. Ni zahnih a phan tikah zeidah an ton? Hakha i kan pa le Khrihfa le Khrihfa kha an i do. An i do. Kha Pathian fa le Pathian fa an i do. Zeitin an i do? Revival a tlung timi pawl nih khan Pathian fa an sinak kha langhter loin vancung phanhnak le hmah an i fiannak khan langhter. Kannih cu vancung phan vancung an phan hrim lai. Hrinṭhan mi cu vancung an phan lai ti. Anih Pathian fa an sinak kha langhter loin vancung phanhnak le hmah an ngeihmi khan an langhter. Khatalei Khrihfa pawl nih le Pathian fa an simi kha langhter loin vancung an phan lai lo ti an timi khan i fahsak. Revival pawl nih le vancung an phan lai lo timi kha tlang an aupi. Khatalei pawl nih le vancung an phan lai lo timi an i fahsak i an i do, an i thei sual. Fak tuk an thei sual. November ni khat ni Hakha ka va phan ve. Ka va phan i revival pawl sinah ka va phan i revival pawl sinah ka um ve. November ni khat in November ni 29 tiang ni thum thawngtha tete khan dingah an ka sawmmi cu ni 29 an ka umter. November ni khat ni hnih ni thum te lawng Hakha um i ni li ni ah kir ding ka simi kha November ni 29 tiang an ka umter. Ka kir lai ee tiah ka ti hna i ka pale pawl kha CEF kan pale pawl kha ka kir lai ee tiah kir hlah law zei ruangah Bawipa nih an tlaih kir hlah law ka ti. Kei nih Bawipa nih an tlaih ti mim lo. Bawipa nih tlaih ti mim lo. Ka kir lai ka ti. Bawipa nih an tlaih kir hlah law an ti. Zei ruangah tiah ka hal hna i na kir ahcun kan ral pawl nih fak tuk in kan doh lai an ti. Kan ral pawl an timi kha Pathian fale an si ve. Bu kan i thleidang. Kan ral pawl nih fak tuk in kan ti lai an ti. Ziah an in ti lai an ti. Annih kha vancung phan lo ding mi an si, kannih vancung phan ding mi an si, vancung phan lai lo an ti, an thin hung tuk i an kan doh an ti. Kha ruat tuah kha. Vancung phan le phan lo ah kan i do. Pathian fa veve kha vancung phan le phan lo kan i do. Vancung pennak ah Hakha khuapi kha ceunak lang luhpi dih i khuaruahhar in Bawipa thluachuah co dingmi kha a si ahcun aho nih nan in do lai timi kha rak ka chim u law ka va len hna lai ka ti. Na leng hna lai maw sia pa ti aw ka leng hna lai. Ziah kan ral cun na len lai ti. Kei cu ral ka ngei lo. Kei ral ka ngei lo. Nanmah an doh tu ding hna nan timi vialte ka len hna lai. Ral ka ngei lo. Pathian fa an si. Ral an timi vialte ka len hna lai ti ka len hna. Zing khat cu ka va lennak ah zei an ti? Siapa, Hakha cu na khuaruahhar lai an ti. Keimah khan na khuaruahhar lai an ka ti. Zeidah ka khuaruahhar lai ka ti. Video dawr vialte um ti lo, kuanza dawr vialte um ti lo, kuanza sign vialte um ti lo, video dawr vialte um ti lo. Palik pine hmu pa nih zei ti, thonginn ah thong tlami pakhat hmanh um ti lo a ti a ti. Ni zahnih chungah thong tlami an dih, thong tla ti lo. Kuanza sign vialte um ti lo. Video dawr vialte um ti lo kha. Cun na khuaruahhar lai a ka ti. Ka khuaruahhar lo ka ti. Zei ruangah Pathian fale nih thil hme te ek na va ruh hmanh ah khin mi tam tuk nih thleng lai. Pathian fa na simi na pemh taktak si ahcun Pathian fa na simi na pemh tak Bawipa nawl na ngai si ahcun ek tlang khat te na va ruh mi hmanh mi tam tuk nih thleng lai. Cucu zeidah khuaruahhar ding um? Bawipa nih a ṭhawnnak kan pek ko mi cu zeidah khuaruahhar um? Bawipa nih a ṭhawnnak kan pek mi na khuaruahhar ding si cu. Bawipa nih a ṭhawnnak vialte hman ding in hman cawk lo kan pek i hmang u ti kan hman lo mi cu pe khuaruahhar awk si cu. Ziah na hman mi na khuaruahhar? Ek pakhat na ruh lai in Bawipa thei lo mi an khuaruahhar lai. Zun pakhat te na ruh lai Bawipa thei lo mi an khuaruahhar lai. Na ralpa na va ngaihthiam lai mi nu an khuaruahhar lai. Cuticun pei Pathian thei lo mi ban khuaruahhar awk si cu. Ziah keimah Pathian fa ka khuaruahhar lai. Kei cu ka hman ding mi ka kun dah Bawipa na ka chiah dih cang mi cu. Kei ka ca khuaruahhar ding zeihmanh um lo. Kei khuaruahhar nak ka kawl lo. Pathian thei lo mi ban khuaruahhar lai. Israel mi hmanh nih Bawipa nawl an ngai lo caah khuaruahharnak an kawl. Ka va len hna i ka hal hna. Ka kir ahcun nan doh lai maw? Tiah ka hal hna. Do nemmam hlah an ti ko. A kan doh lai tiah a ruatmi hna kha Joseph thinlung nei lo. Joseph thinlung nei lo. Hrin cu kan hrin ṭhan nain Pathian fa kan i ti nain a kan do lai tiah ruatmi kha Joseph thinlung nei lo. Pathian fa a si Pathian nawl ngaimi taktak cu ahohmanh an kan do kho lai lo. Ahohmanh an kan do kho lai lo. An kan do zong an kan tei kho lai lo. Teinak lampi um lo. Curuangah pei biakinn ah kan um ti kan i khat ko nain pulpit ah kan um ti kan i khat ko nain a kan do lai tiah ruatmi tam tuk an um. Zeiruangah huatnak kan ngeihmi nih khan a kan kirhnawh. Mi kan huatmi nih a kan kirhnawh. Mi kan thleidanmi nih a kan kirhnawh. Bawipa nawl kan ngaih lomi nih a kan dawi. Cu tikah vancung phanh ding a te chia dingmi lawnglawng kan kawl i Bawipa nawl ngai ṭhawnnak vialte kan tlolh dih cang. Tlolh dih cang. Atu ding cu Bawipa Jesuh kong ka vun chim ta lai mu. Bawipa Jesuh hi Mary paw chungah a chuak kha. Luka ngan pakhatnak nan zoh ahcun Mary paw chungah chuak lio ah khan tipil petu Johan zong kha Elizabeth paw chung in a chuak. Tipil petu Johan cu ti Elizabeth paw chungah um lio ah khan Thiang Thlarau in fill with the Holy Spirit kha Thiang Thlarau fill sang a ti full a ti lo fill a ti kan fill with the Holy Spirit. Tipil petu Johan cu a nu paw chung um lio ah khan fill with the Holy Spirit si a ti. Kha. Bawipa Jesuh zong kha a nu paw chung um lio ah kan fill with the Holy Spirit si a ti. Bawipa Jesuh a nu Mary paw chung um lio kan Thiang Thlarau in fill fill Thiang Thlarau in he um cang. Tipil petu Johan zong kha a nu paw chung le Thiang Thlarau he um cang. Fill with the Holy Spirit in si kha. Bawipa Jesuh a chuak, tipil petu Johan a chuak. Tipil petu Johan cu Bawipa Jesuh na thlaruk a chuak cia i thlaruk a upa deuh. Thlaruk upa deuh i tipil Johan a chuak hmasa i Jesuh nih a zulh. Malakhi ah zei ti Bawipa Jesuh siangpahrang a rat tikah a hmai ah minung ka thlah lai a ti ahodah thlah lai? Elijah ka thlah lai a ti. Tipil petu Johan Elijah a rak kiar i Jesuh hmai ah kal. Kum 30 Jesuh hmai ah kal. Asinain Bawipa Jesuh Bawipa rianṭuan aa thawk hlan ah Bawipa Jesuh kum 30 ah Bawipa rian ṭuan aa thawk i 30 le kum thum tiang a ṭuan. Bawipa rian kha kum thum le cheu ṭuan. Bawipa Jesuh vancung pennak thawngṭha kum thum le cheu a chim hlan ah Bawipa Jesuh a kum kum khat in kum 30 tiang tipil petu Johan a kum kum khat kum 30 tiang an ṭhang ti. Khuaruahharnak pakhat hmanh an tuah lo. Mi zaw zong an damter lo. Thlarau chia zong an dawi lo. Khuachia zong an dawi lo. Khuaruahharnak zong a um lo. Mi zaw zong an dam lo. Kum 30 chung. Tipil petu Johan cu vancung pennak thawngṭha kha tlang a aupi nain vancung pennak a rak phan rih lo. Rak phan rih lo. Vancung pennak kha nih cu tlang a aupi i an thah a hngawng tan. Zeiti Johan a ngan pahra a hme 30 40 ah nan rel si ahcun tipil petu Johan cu ti Bawipa nawl a ngai tuk ko nain khuaruahharnak pakhat hmanh tuah lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmang lo. Bawipa nawl a ngai tuk a nunnak pek tiang nawl a ngai nain Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmang lo. Curuangah Bawipa Jesuh nih zei ti? Nu paw chung in a chuakmi vialte lakah tipil petu Johan a ngan bik. Kha. Nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan cu Bawipa nawl a ngai bik. Bawipa nawl a ngai bikmi cu a ngan bik si ko. Sen Bawipa Jesuh nih zei ti? Asinain Kha. Atu tipil petu Johan cu an thah cang i an thah cang i an thah hnu ah Bawipa Jesuh nih khan vancung pennak thawngṭha chim cang lai. Vancung pennak thawngṭha chim lai i vancung pennak innka a hun lai. Vancung pennak in hun lai i ngunkhuai kholtu zong an lut lai. Hlawhhlang hna zong an lut lai. Kha. Zeiruang ah hlawhhlang te hna an luh ngam? A nawl a ngaimi an lut lai. Pathian fa ka si timi an lut lai. Bawipa Jesuh nih zei asinain vancung pennak a lutmi hna lak i a hme bik khi kha vancung pennak innka a hun hnu ah vancung pennak chungah lutmi hna lak i a hme bik khi hlawhhlang nu zong si kho ngunkhuai khawlpa zong si kho aho paoh a lutmi lak a hme bik khi tipil petu Johan ah a ngan deuh cang e ti Kha. Vancung pennak lutmi zeitluk in dah khuaruahhar a si. Tipil petu Johan a ngan deuh cang. Biakam hlun i Bawipa nawl a ngai bikmi pa kha vancung pennak lutmi nih a lonh cang. Zeiruangah Pathian fa si cang caah. Fapa tlau pa kha fapa tlau pa kha a pa inn a phanh cang ka in a pa rianṭuantu hna a lonh dih cang. Fapa tlau pa kha a pa inn a phanh cang ka in a fapa a pa inn a phanh cang ka in a pa nawl a ngai hmanh a ngai rih lo. A pa inn a phanh cang ka in a pa inn i rianṭuantu hna vialte lang ngan deuh cang. Vancung pennak luh cang ka in a nawl hmanh an ngai rih lo. Johan nang ngan deuh cang e ti. Pennak luh cang ka in nawl ngaih hmanh kan i thawk rih lo. Johan nang ngan deuh cang. Jesuh Khrih cu kum nga a phan, khuaruahharnak zong tuah lo, zeihmanh tuah lo. Kum hra a phan, khuaruahharnak zong tuah lo, zeihmanh tuah lo. Kum 20 a phan, khuaruahharnak zong tuah lo, zeihmanh tuah lo. Bawipa nih caan a khiahmi kum 30 a phanh cang kan tipil a in. Tipil petu Johan nih kan pe ngam lai lo ee a ti nain Bawi sin zeiti ka pa khuakhanmi le ka pa duhnak cu tlinter ko usih law pa nawl ngeihnak tlinnak caah tipil a in. Tipil petu Johan nih kan pe ngam lai lo ee a ti nain Jesuh nih zeiti ka pa khuakhanmi le ka pa nawl ngeihnak cu tlinter ko usih law a si ahcun pa nawl ngeih a ti cang caah tipil petu Johan cu pa nawl a ngai i tipil petu Johan cu pa nawl a ngai i Bawipa Jesuh kha tipil a pek. Tipil a pek lio ah vancung in Thiang Thlarau a ra i ti Jesuh cungah aa fu i ti vancung in aw a ra i ti hi ka fapa hi ka nawl a ngaimi keimah ka lung a tongmi ka fapa si e a nawl rak ngai u ti ko. Kha biafang dang zeihmanh chim lo ka fapa ka nawl a ngaimi ti bak si. Tipil in dih hnu Baibal sin zei tuah ni 40 rawl a ul. Zei ruangah dah thawngṭha bia a chim colh lo? A chim lo ni 40 rawl a ul. Ni 40 rawl ul le sia a nu pa chung um lio ah khan Thiang Thlarau khat a um lo maw? Kha kan bialang holh ahcun filled with the Holy Spirit le full of the Holy Spirit timi. A nu paw chung Thiang Thlarau he a kal nain rawl ni 40 ul. Luke a ngan pali a hme pakhat in pahnih na zoh si ahcun ni 40 a dih ni ah khan ti full of the Holy Spirit a ti. Bawipa Jesuh zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat dih cang kha. Ziah Pathian fa si ko mi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak khat a herh. Pa nawl ngaihnak in khatter si a ti kha. Curuangah pei voi tampi mizaw thla kan campiak an dam lo. Khuachia kan ṭhawl a chuak lo. Zeiruangah nawl ngaihnak nga mi Thiang Thlarau ṭhawnnak atu lei mirang holh kan chim se battery charging tuah bantukin battery cu kan charge nain a khat lo a lut battery cu na, na charge tikah khan a khat lo a lut ya tu cu Bawipa na kan zaangfah i kan telephone battery kan charge tikah Bawipa na kan zaangfah i tu cu telephone kan charge tikah zeidah lut timi kha aa tial cang. Battery charging a ti 12, 13, 14, 17 a ti kha kha 12 lawng a phanh ah khin cun kan battery ah zei ti a senmi a piah. Zei a si a dih dengmi ah piah. Battery cu chungam ko nain kan hman ahcun a ṭhawng lai lo. A sen a piah. 12 a sen a piah, 13 a sen a piah. 14 thawng cu a sen a tlau cang. Hman khawh si nan kan hman ahcun a senmi a piah colh lai. Kan vun a piah lengmang i 70, 80, 90, a vun 98, 99, 100 a vun ti hna zei ti full tiah kan tial piak. Full a ti hnu ahcun a full hnu ahcun a theh ti lo. Zeitluk mei na tun zong ah khan a full hnu ahcun a theh ti lo. Full timi a piah. Full a piah hnu na hman ahcun thinphan awk zeihmanh um lo. Zeihmanh lung awṭawm ding um lo. A dih sual lai timi um lo. Asinain 13 14 ahcun a dih sual lai timi um i battery nih zei ti na battery a dih deng cang kha na battery dih deng cang kha charge tuah law tiah a kan chimh kha. Ni nih Thiang Thlarau he na kal ko nain kan kal ko nain rawl kan ul lo tikah Thiang Thlarau khat lo tikah kan hman dingmi kha a dih dengmi kan hman tikah a ṭhawnnak um ti lo. Cucu aw Thiang Thlarau ṭhawnnak a Thiang Thlarau ṭhawnnak a chungah a khat lo tla si timi kha kan nih kan thei ti lo i kan chim papa a ngah lai tiah kan ruah i zumhnak in zumhnak kan ti kan ti chi a ngah ti lo. Zumhnak ngan kha kan i thawh i Thiang Thlarau ṭhawnnak nawlngaih kha kan i thawh ti lo. Curuangah zumhnak ṭhawn Bawipa nih zei ti zumhnak nganpi kha a kan fial lo. An ṭam ci tiah zumhnak na ngeih zong ah ti nawl na ngai ahcun vawleipi hi tlangpi i ṭhial lo ti la a ṭhial ko lai. Bawipa Jesuh cu ni 40 ul i Luke a ngan pali a hme pakhat pahnih ah zei ti Bawipa Jesuh cu ni 40 a phanh tikah ti Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat hnu ah Thiang Thlarau nih a hruai. Kha. Full of the Holy Spirit and led by the Holy Spirit. Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat hnu ah Thiang Thlarau nih a hruai kha. Thiang Thlarau kan khat hnu ah khan Thiang Thlarau nih a kan hruai hau. Zeiruangah a kan hruai lo ahcun kan hman sual hoi lai. Hman sual a fawi tuk. Hman sual a fawi tuk. Norway ka va kal lio ah Norway ram ah khi chaklei Norway a cunglei bik ah Lofoten timi cunglei bik ah khin Lofoten khua kan va kal. Ni tla ni ni a tlak lonak lei ah ni a tlak kho lomi hmunhma lei ah kan va kal. Aa teih wain lei ah aa teih Lofoten va phanh tikah nuhmei nu kan Laimi nuhmei nu kan va ton. Siapa nuhmei nu nih thla ka cam ta salan ti e tiah ti elo ka cam piak lai te nuhmei nu thla ka va cam piak. Nuhmei nu thla ka va cam piak te nuhmei nu kha vapa thi. A vapa thihnak kong a ka chimh. A ka chim zei ti ka vapa kha ti Lofoten ah numnak khua ah thil suknak washing machine thil suknak nganpi dawr a ngeimi pa mirum pa sinah rian a ṭuan i mirum pa thil suknak dawr ah rian a ṭuan i mirum pa he thil an suk i mirum pa nawl kha a ngai tuk i mirum pa nih a dawt tuk i Rian kha pek i ṭha tein a dawt tuk i lahkhah zong tampi a pek. Mirum pa nih zeiti a nawl a ngai tuk caah thil sungnak dawrpi kha mirum pa nih hngah loin voi tampi kha inn ah a um i kha dawrpi kha ka vapa kha an dihlak in a pek ti rian a pek ti rian an pek i ka vapa kha mirum pa nih a chim a ti zeiti electric power a ṭhawn tukmi hmun ah innka aa hren khomi 5000 power watt timi ti bantuk pawl 5000 ti bantuk 12000 ti bantuk power watt kha innka aa hren khomi mirum pa kha kha Laimi kan nau nu a vapa kha zeiti kha hi chungah hin na duhnak paoh na lut lai na duhmi paoh na tong lai na rian vialte na ṭuan dih lai nain hi power chungah na lut lai lo. Zeiruangah electric a ṭhawng tuk i hika chung na luh ahcun na tongh sual ahcun dan nih an lai lai na thi lai na lut lai lo e tiah mirum pa nih kan lai pa kha a chimh. Na lut lai lo e a ti. Zeitik hmanh ah na lut lai lo tiah a ti. E a ti kan lai pa nih khan ka lut lai lo e a ti. Hi thil a suk i Laimi pawl nih an va len lengmang. An va len tikah zeiti mirum pa nih a nawl ka ngai tuk i a ka dawt tuk i a rian vialte keimah a ka pek ta i amah cu inn ah a um i rian dang a ṭuan i keimah nih hi ka ṭuan dih e tiah a ti. Cu electric mei power ṭhawn tuk nak hmun ah cun a lut. Kan Laimi pawl nih ziah na luh ka le kha ṭhawng tuk lo maw ṭihnung tuk lo maw tiah an ti tikah ka bawipa nih na lut lai lo tiah ka ti nain ka lut lengmang ko e a ti an ti. A lut lengmang. Ziah na lut ṭihnung tuk lo maw kha mei ṭhawng tuk ma eh ka bawipa nih na lut lai lo tiah kei nih a zia ka thei ka lut ko e ti a ti. A va lut lengmang i voikhat cu electric a va tongh sual i dan nih a kangh dih a thi. A ka chim lio ah ka mitthlam ah vuk tiah rak cuangmi cu Adam le Evi kha thingkung pakhat te nan ei lai lo a ti a timi kha an ei. An thi dih si. Ruat hnik kha zeitluk nawl na ngai zong ah zeitluk in zumhtlak an si zong ah na tuah lai lo timi pakhat te a tuah lawng ah thi ko. Ni ne rawl ul thlacam ni som ni kan van ul Thiang Thlarau khat tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak ngan tukmi kan cungah phanh tikah khan nawl ngai lo ahcun kha lio kan ṭihnung chinchin. Ṭihnung chinchin. Bawipa nawl ngai lo ahcun kha Thiang Thlarau ṭhawnnak pi kha kan hman ahcun ṭihnung chinchin. Peter nih Ananias le Safira kha inn a zuarmi tlawmte an si ruangah zeiruangah Thiang Thlarau nan hlen a ti ruangah an thi colh ko kha. Ngaithiam dingmi kha ngaithiam lo ruangah an thi colh ko kha. Khakha tu lio minung pawl nih cun Peter i zeiruang dah Bawipa nan hlen tiah timi an zuarmi tangval tlawmte an fiarmi kha Peter a an thimi kha tu lio mi pawl nih cun kan ti lai na thi lai tiah kan ti ve cu maw si lo. Ngaithiam dingmi Peter le pemh lo cu a si cu. A pemh lo lo Thiang Thlarau ṭhawnnak pian hman tikah cun a thi dang cu. Kannih cu khakha Peter nih ngaithiam lo cu an thimi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a thah tiah kan ruah si lo. Bawipa Jesuh zei ti nan ngaihthiam mi vialte ka ngaithiam lai i nan ngaihthiam lo mi vialte ngaithiam an si lai lo ti cu kha Peter nih ngaithiam lo cu a su. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khat tikah kan chimmi a si foi tuk. Si foi tuk. Kei hoi na cu ka chimmi hi a si lengmang ko, si lengmang ko. Voi khat cu Rangoon ah kan innpi kha esin esin sit an ti an rak check an rak check. Zantim 12 ah rak palik he mitat he zakwet he esin an sit. An rak check i kan inn pawng rak phanh ah uico kha au ciammam i kan nu kha a ka dawt uico au tuk e ka va zoh to lai mu te e lo te thalang ka zoh te kan inn hmai khan dah thluahmah cang. Palik he mitat he zakwet luci pawl he an dah cuahmah esin an sit. Kha esin an sitmi kha zeidah an tuah? Kanmah Laimi kha mikhual tam tuk an nei. Mikhual tam tuk kan nei te esin kan taing lo. Kan taing lo caah minung pakhat ah thong 30 an kan lak tikah cun minung pahra cun ting thum pek hau cang. Esin na taing lo caah minung pakhat thong 30 na liam na liam lai ti si pakhat thong 30 an kan liam ter. Kan i kan inn cu minung 18 thong kan um. Kan tam tuk. Minung pakhat dah thong 30 lakah hna seh cu ting hnih hlei hmanh ka pek lai, ting thum hlei hmanh ka pek lai. Tam tuk. Ka hmuh cangka in zeidah ka tuah? Nawl ka pek colh. Kha. Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa nih a ka pekmi ka hman colh. Zei ka ti? Ka pa Bawipa Jesuh min nawl ka pek. Hi mitat le hi palik le hi zakwan luci esin simi hna hi kan in hmai lek tung hi lonh hna hlah seh tiah kan in hmai lek tung pi khomi Election ka hi tung hi lonh hna hlah seh nawl ka pek tiah nawl ka pek i ka dir ko nawl ka pek. An ra an ra i tung hmai an phanh bak an dir dih ko. Dir dih ko. Nawl ka pek nak ka kut ti ka ti na bak an dir dih ko. An pah kho bak lo. An dir dih. An za den bia an i ruah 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 i an dir ko. Zeidah ka co? Ralṭhatnak ka co. Thi hna seh ka ti lo. Hi a rami hna hi thi hna seh, zaw hna seh, harnak tong hna seh ka ti lo. Hi tung hin lonh hlah seh. An kir ko. Cu ruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan neihmi a hman tikah khin tung lonh hna seh ka timi cu an hlonh bak lo. Seh a rami hna thi hna seh tiah thi zong thi kho men. Kan hman tikah a ṭhawng tuk. Ṭhawng tuk. Ṭhawng tuk. Kha ṭhawnnak kan cawn deuh nawl ngeih a herh deuh ṭhawnnak kan cawn deuh nawl ngeih a herh deuh ṭhawnnak kan cawn deuh nawl ngeih a herh deuh kha herh deuh. Voikhat cu Laitlang kan va kal hoi kan nu he thong hnih le kum 12 ah thong hnih le kum 12 Laitlang kan va kal i Kalaymyo kan phan i Kalaymyo in Falam lei kan kal tikah Falam kan phan tikah bus ka te kan kal motor kan nei lo motor kan caw kan kan caw rih lo motor kan nei lo Falam kan phan tikah Kalaymyo i Thawngtha Group timi kan pale pawl nih khan motor kan cawk i Thawngtha Group kan motor kan Kalaymyo in Hakha lei an ra Falam ah an rak kan phanh Hakha lei kal ding an si tikah Falam an rak kan phanh tik kan pale nih khan siapa kan in lak pah e an ti aw zei ruangah ti nan nih motor nan nei lo i bus khan an kal dingmi Falam le Hakha bus khan an kal dingmi kan duh lo i kan motor kan in lak pah e an ti aw a si maw nan kan lak pah maw si le kan ti kan i tim ve i Falam in Hakha cu anmah thongthak ru motor in kan kal cu tikah hmai ah a mawngtu kha um A mawngtu kha um i a mawngtu kam ah khan ṭhutnak hmai ah ṭhutnak kha pakhat te lawng um, ṭhutnak pakhat te lawng um. Ṭhutnak pakhat te lawng um caah keimah ka ṭhu sian ka nupi ka hnulei ah ṭhut hau. Hnulei ah ṭhut hau. Ka nupi a ṭhu ahcun keimah ka hnulei ka ṭhut hau. Cutikah kei nih khan zei ka ti ka nupi kha hmai ah ṭhu seh kei hnulei ah ka ṭhu lai ee ka ti ka nupi hmai ah ṭhut ka tim. Kan nu nih le kan pa kha hmai ah ṭhu seh kei hnulei ah ka ṭhu lai a ti amah nih hmai le ṭhu lo. Kan nuva kha hmai ṭhut kha kan i kianh. Kei nih kan nu ṭhu seh ka ti kan nu nih kan pa ṭhu seh ti kan i kianh tikah cun Thawngṭha i kan pa nih khan siapa hna hnok nangmah nih mong law law hmai ah ṭhu law ti a ka monghter. E lai motor ka mong bal lo, mong bal lo. Cutikah an motor kha auto kia si loin manual kia si, manual kia a hlun taktakmi hlan lio motor brake a ṭha lomi pi khi si. An cawk ka te mi. Falam in Hakha cu kan mong. Kan nu he hmai ah cun kan thuti kan mong i Hakha cu kan va phan ko Bawipa na kan zaangfah kan phan Hakha kan phan. Hakha kan phan i Hakha cun Bawipa thawngṭha kan chim i kan dih hnu ah kan kir ṭhan. Falam ah kan kir ṭhan. Thawngṭha ka rum nih khan Falam ah an kan lak pah ṭhan hoi. Kalaymyo tiang kan in phorh ṭhan duh ti si hoi. Kalaymyo tiang kan phorh ṭhan tikah cun hmai ṭhut cu hau hoi i keimah ka ṭhut le kan nu ṭhut hau hoi i thawngṭha ka ru kan pa nih khan nan pahnih hna nan ṭhut ding ka duh e nangmah nih na mawngh lai a ti hoi. Elo ka ti hoi i ka ka mawngter hoi i Falam in Varchuk cu ka mawng ciammam i a barik kha ṭha ti lo i a barik a lin i Varchuk bia cun a barik ka lam i ka lam kho ti lo i motor ka cam hau ko. A kuihnak bak ah ka barik a lam kho ti lo. Khakha a cuan in cuan ahcun thihnak bak a si ṭih nung tukmi rak si. Sai a cuan in cuan ṭih rak nung tuk nain kan ton tik an ṭih nung lo. Zeirang Bawipa nih nun a kan cawnpiak duhmi um. Kan cawnpiak duhmi um. Cu a kuih bak ahcun ka kuih i a rang tuk caah khan a hmauh cang. Aa let i zeitin ah aa let lampi bak ah motor cu aa let i a ke kha cungah a phan i a cunglei tang ah kan nih minung kha let lam kan um dih. Cucu vun i let than selaw chengpalang ah va tla lai pe za thum var tiva va tla lai i minung vialte kan thi dih lai. Cu chengpalang ah va tlak dingmi kha va tlak ti lo aa let i lampi ah cun tin a it ko thal ka dak in. Minung pasai nga kan si. Facang tun he pausi he pausi an ei lio ah ka hmauhpi hna i an ha an ka chungah pausi an hmawm dih. Pausi he kan hmauh. Aho hmanh kan i khong lo. Nau puami nu a fa a fa a fate puami nu te zong a hmau ve a fate he cun pakhat hmanh nih khong lo. Minung pahhlei nga pakhat hmanh nih khong lo. Kan tunu pakhat khaini hmawmmi tu kha a khaini hmawmnak kha aa khawn. Hi kei nih zei ka ti khaini kha Bawipa nih duh lo caah naa khawnmi si ka ti. A dang pakhat hmanh nih khong lo. Cu ahcun Bawipa nih zeidah kan tuahpiak? Kan motor cu aa let cang i kan rem kho ti lo i cu kan palik nih an kan dawi i palik bawipa nih a kan dawi i a kan tlaih i keimah kha thong kan thlak lai tiah ka ti. Ruat hnik ulaw kha. Ahodah mawngtu? Keimah mawngtu. Kei cu ka hrut cang i ka lungthin vaivuan cang i ka lung zong fim lo. Ahodah mawngtu ti amah. Na min hodah si? Kawl holh in. Zeidah na ruah? Hi tin motor ka na mawng. Na thi duh maw? Thong na tla duh maw? Hi maw lo thong na tla nan thi dai minung palei nga nunnak na liam kho lai maw? A ka sik ciammam. A ka sik i cucu Kawl holh in kan i chawn. Na min hodah si a ka ti kei nih uba u ka si a ka ti Kawl holh in uba u ka si. Ba lu myo le a ka ti Chin ka ti palik palik bawipa nih chano le Chin be a ti khoika Chin na si ka ti min da Chin a ti o min da Chin na si ka ti o min da ka hoi len tampi si ka ti no hoi da hodah si ka ti ka hoi pa min ka chim ka hoi pa i a far fa rak si cu ka nu ta pei si cu Zeitin nan i theih khawh ti takatu zong kan kai ti ka hawipa si keimah ka nau si ka ti. Oh cucu takatu man kai ti oh kei doctor pe ka si cu. Che driver pe kan ruah cu ti vara cun a kan tumpi i kha i kan i din u ti kan motor cu vara cun kan chia i Zan khuadei Kalaymyo ra an kan rempiak thlalang kuai di engine cu an kan rempiak khoi thaizing khuadei cang kain cui palik bawipa nih zingka khuadei hna ra i kha khuadei hlan ah tliu nan tlik lo sin palik bawipa Falam myo myo ne hmu pa ra lai i khua ka dan um tian in ti lai i keimah kha mual ka pho lai cu ruangah zeihmanh an i khong lo an kal cang ka ti lai khuadei hlan ah tliu tiah ti khuadei hlan kan ti Varin kan emil le cu motor ka thlalang kuai dimi cu kan tli. Kan motor cu a kal cu kal nain thlalang kuai di cang i a hmai le zong kuai di cang. Kan tli lungbang kan lonh ahcun ruah a sur cang. Kei le kan nu cu hmai ah kan thu duh ti lo hnu le kan thu a mawngtu pa nih a mawng cang. Hmai ah a mawngtu pa thu i kan nih hnu le kan thu. A mawngtu pa le zong a thlalang kuai di ruah a sur ruah cu kan hnu lei na kan dawi cang. Hnulei kan nu le kei kan thu i eci kan nu le pahnih an thu ve i siapa ruah nih a kan dawi tung oh a kan dawi e ka ti ruah sur lo din thlacam hen a ti a si maw ti zei ruang ah ti nang cu Pathian nih an hman mi na si ruah sur hlah na ti la sur lai lo e ruah sur lo din thlacam hen oh a si maw ti e lo ka cam lai ka ti ka cam ka tuah ruah kha kutdong ka sawh kan hnulei kan dawimi ruah kha kutdong a sawh zei ti ruah kan hnulei in kan zul law Kalaymyo kan phan deng kan zul rak kan phan hlah tiah nawl ka pek ka sin i a thumi AC nu cu a lungtling lo taktak a lungtling lo taktak zei ruangah sul hlah tiah ti dingmi kha sul hlah ka ti lo ruah kan hnulei in kan zul law Kalaymyo tiang kan zul rak kan phan hlah tiah nawl ka pek Ruah nih a kan zulh lam a kan zulh lam Kalaymyo te kan zulh le Kalaymyo te kan phan lo. Kalaymyo kan phan hnu ah a sur. Hi Kalaymyo te kan zulh i lampi ah kan zulh ah khan Ecino nih a ka hal. Siapa midang pastor an sian ruah Jesuh min nawl kan pek sul hlah an ti lai e nang cu silon Jesuh min nawl kan pek sul hlah na ti lo ruah kan hnulei kan zul law Kalaymyo te kan zul la kan phan hlah na ti mi zei ruang ah na si tiah ka ti kha kan chim lai mu ka ti aw Falam peng pawl nih thla an cam ca ruah a surmi si. An lo le an fungvei le an facang le an an cinmi vialte kha ruah a herh caah Bawipa ruah kan thlah piak lawn ti caah Bawipa ruah a thlah piakmi an si. Cu Falam mi nih thla an cammi vialte ruah a thlah piakmi cu keimah nih sur hlah ka ti ahcun an thlacam vialte ka hrawh piak lai lo maw? Cu ruangah Bawipa nih ruah a thlah piakmi cu sur hlah ka ti lo. An an cam ning tein sur piak ko hna seh. Kannih kan rian cu ruah kan cin laimi kha kan ṭih caah kan phan hlah ka timi si. Ah, aa dawh tuk ee cu bantuk thlacam cu ka ruat bal lomi si ee. A cu a kan zulh ko lai maw ti a kan zulh ko lai. A kan zulh lengmang i kan pong he phan lengmang nain kan cin lo. Kalaymyo kan phanh tiah a kan zulh ko. Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ka hman nain Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmang vemi hna i thlan cammi kha ka hrawh piak nemmam lo. Cu i Eci kan nu Kalaymyo tiang kan zulmi nu nih a fanu kha va chim thaizing a fanu cu kan sinah rai siapa thla ka cam piak law tiah ti zei ruangah ka nu nih khuaruahhar na tuahmi a ka chim i ka khuaruahhar tuk ti zeidah ka tuahmi um ka ti ruah kha kan zul lo tiah kan zulh ko e a kan zul lo ma kan zul ma Kalaymyo tiang kan zul le na siapa cu ruah nih a zulh le khuaruahhar si an ti a ti oh cu cu Jesuh min pe ka pek cu nang zong Jesuh min pe ve hen Zeidah kan cam le ka zaw e ka dam lo e ti Jesuh min in ti ve hen ti a ka ti zong ah a ngah lai lo nangmah nih ka ti piak ko lo ti oh ziah ngah lai lo Pathian fa na si lo maw ti ka si e ti ziah Pathian fa na si a Jesuh min na ti ve lo Thiam zau hman ti Pathian fa cu ka si ko na ngah lai lo e ti Pathian fa kan si ko nain rawl ulh hlan le rawl ulh hnu te hna hi kan pemmi ah khat lo kan pemmi ah khat lo Ka ka thaw tuk i pakua le cheu phan cang i tuzing cu ka din ṭhan lai mu Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kan i lawm tuk. Kan zate ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak cang ca kan kan zate kan pei beng ta hna si lo. Amen.